manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malua e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Ou te toe faatalofa atu Samoa ia te oe ma lau faafofoga i lenei vaega o le aso, ina ua 22 minute tea le itula e 6 o le aso Gafua, le aso 31 ia po o le toe aso foi o lenei masina o Me. Ina ia ou te manatu o lena ua aso muamua nisi vaega o le atunuu o le lalolagi e aofia ai le tatou atunuu o Samoa. Ia o lea faatoa agai mai matou i le aso 31, ia po o le toe aso feagai o lenei masina i le kalena faatugaina o le lalolagi o pea ona pena i ai le lalolagi i so o se vaega. Ia ou te toe faatalofa atu ai ia te oe Suafa Manumalo Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, ua agalelei le suafa lea. Ia, e fai e fua lava tatou te fai. Tatou te galulue fua, tatou peitai ane, o le suafa manumalo lea ua mafai ai ona tatou faatinoina o feau ma galuega ma so o se mea tatou te faia. Ia, ua manatu a o le i papaaveloa foi le tatou polokalame ma le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso, ia talitonu tatou te amata lava i le amataga e masani ai. O le faamoemoe o Samoa ma le alafua faataoto e muamua mea uma i le Atua. Po o le sami, po o le ea, po o le laueleele, o fea lava le mea ua tapena ai o tatou tagata i se mea o lo o manatu i ai le tagata, e le mafai lava ona tatou o ese, ua e silafia ma ou iloa, a na leai le suafa lea, a na leai le Atua lea, e leai se mea e mafaia e le tagata. A o le a la le mea o le a tatou faalagolago ai i lo tatou lava malosi ma lo tatou iloa, tatou te le fesili i le maua ai le malosi. E se a mea tatou te le fesili ai i le agaga o le Atua na te faatupu mea lelei i lou soifua ma lou ola, tatou agai, ioe, tatou ave se tatou tatalo i lo tatou Atua, usu se tatou pese, pese lotu, ia ona ou tapena atu ai lea o le tatou tatalo se mea faafofoga. O Samoa e pele ʻoe i le agaga e titi ʻoe ma faʻatauvaʻa ae mamalu o le Atua lava. Samoa ala mai ma e fai le faafetai i le Atua le tupu o le atunuu. Samoa ala mai ma e fai le faafetai ia pule pea e faavavau. Lo'u nu'u e o Samoa o Iesu o ia o Le Atua lo matou Tama, ioe o le nuu na e foai mai mo i matou. A o i ai le faamanatuina o lona tutoatasi mai pulega tetele ma pulega ogaoga atunuu tetele o lenei lalolagi. O le aso o lo o faamanatuina ai e o matou tamā ma tinā, o uso ma tuafafine, seia paia lava i se ua aupito itiiti i totonu o lo matou atunuu. Faafetai i lou foai mai o lea nuu mo i matou. O le tuu o le nofoaga na e tuu i lea vaega o le lalolagi, ua fai mo matou tofi. Faafetai le Atua lo matou Tama i lou agalelei faifaipea. Ae ua ou tatalo i lou Agaga Paia, auina mai a se i tautoalua se auaunaga a faia nei, auā e oge manatu ma mafaufauga, e vaivai le gagana, ae ou te tatalo ua na o lou Agaga Paia ou te malosi ai. Te faamalosi mai ma faagaganaina se vaivai o le tagata. O le tatalo Tama e, tatou ma lau afio i lenei afiafi, ia maua sou viiga i mea matou te faia, ae aua lava o matou tagata. Faamagalo le auauna ma le auaunaga ma le tautua a faia nei, faamagalo le tagata, faamagalo mai au. Suafa Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Samoa. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, e lelei lava lo tatou faatea muamua o le viiga o le tatau i ai le viiga. O tatou na ona galulue ma ave le viiga i le na aumaia le ola ma le malosi ia i tatou e faatino ai so o se galuega ma so o se mea tatou te faia. Ae le o le tatou faia o galuega ma o tatou faamoemoe e toe viia ai i tatou, ona le sagatonu loa laia lea. Ioe, Samoa o le soifua auauna, ia, ma se ola tautua i o tatou tagata. Ia manatu o lea ua tatou ave lapalapa, momoli lapalapa o malo ma faatea me matautu sa e pei ona masani ai upu o le tatou atunuu, o le viiga lava ia o le Atua e ave ia te Ia. O tatou o tagata e faia ona viiga, ae le o i tatou tatou te faia feau ma galuega ma toe faamoemoe tatou e viia ai i tatou. O le aso 31 pei ona ou faailoa atu i le amataga, o le toe aso nai Moamoa feagai ma lenei masina, o le masina lona 5. Lea la ua tatou agai atu i le ogatotonu galemu o le tausaga 2021. O lona uiga, ua toe 6 masina o lea ua tatou agai down the hill. Uma le tatou aeae mai i luga seia paia le ogatotonu, ia o lea la o le a tatou faaifo i vanu, ia o se o lona uiga e pei lava o le alu, le tafe ifo o le vai le saoasaoa o le taimi, ia ma le tatou agai atu i le faaiuga o le tausaga. Oketopa o le aloloto o tamaiti, Novema, Tesema, Novema feagai ma lenei atunuu i le aso faafetai. Ia pei o aso taua ia e iloa ai le faasologa o le kalena feagai ma lenei atunuu. Ia e pei o nai vaega na e feagai ma le tatou atunuu o Samoa, ioe, o le lotu tamaiti ia Oketopa, Tesema, ioe, o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ae vaai e le i mamao atu lava le Kerisimasi na uma nei, pe a ta vaai i ai faale-mafaufau, ona o tatou iloa ai lea Samoa, se mea a vave, se mea a vave o le faitauina o tatou aso, se taimi foi valaau mai le Atua i le soifua ma le ola, a o lo o faapena lava ona minoi le gila, ioe, o le soifua o oe ma se ola o au. A o le a le taimi o le Atua i lo outou soifua ma sou ola, tatou te faafetaia aso e tele ua aumaia ai e le Atua e te soifua ma ou ola ai. E leai se isi e tu ma tetee, ioe, i le pule faitoatasi a lo tatou Matai. Tau lava ona tatou faapea e faafetai ia te oe e tusa o aso e tele ua o matou ola ai i le soifuaga ma le ola o lau meaalofa sili ona taua o le ola. Ia pei o nai upu e amata ai le tatou polokalame o lenei aso. Ia, e lona gata le tatou feiloaiga i le aso Faraile pe a, po o le aso, ioe, o le vaiaso na tea nei. Ia, e le i i ai se tatou polokalame o le aso Toonai ona o lo o tuatuanoa ma tuatuagia ia le tamaitai o i latou sa feagai ma le tatou polokalame o le Aso Toonai. Ia o lea foi la ua ou toe saofai atu, o le aso lava ia sa atofaina e atofaina mo le tatou polokalame masani, ioe, o le saafi a le faioa. Peitai ane, ia, o lena o lo o tuatuagia le susuga i le aoao po o le fetalaiga ia Soofoina, ona o le valaau paia a le Atua i le tina, ioe, i si ona tina matua, tina o le aiga, le tina ia Aiga Suesi Tagaloa. Ia pei o le afuaga lena ua le mafai ai ona tatou feiloai i le aso Faraile na tea nei ma le aso Gafua nei, ia atonu e faapena foi le aso Faraile o le a sau nei, ia ona o le aso Tofi ma le aso Faraile, o aso ia ua atofaina ia o toe taimi a o le i tuuina atu lona tino maliu i le eleele. Ia pei o le mea lena i latou uma lava e fiafia i le tatou polokalame lea o le fasa, o le saafi a le faioa, ia e le faapea e leai ona o le tuatuagia ua le mafai ai ona maua se avanoa. Ae toe ki mai lau laau i le vaiaso fou po o le aso Gafua o le vaiaso fou, manino le aso Gafua o le vaiaso fou, o le a toe maua ai se avanoa, ioe ma le susuga i le aoao ma faaauauina ai le tatou polokalame ua taua o le saafi a le faioa. Ia e pei ona fai atu, o le fasa ia a le vale ae taunuu e faatumu pu i so o se vaega, i so o se polokalame ua le faataunuuina ma le avanoa i latou faatautaia, ia o le taimi la lena e oso ai le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu. Ia, ae usi maia le faafofoga, ioe, nai pesepesega sui fefiloi, ia se i vavae ai foi foi i lenei vaega o le taeao. Logo sei Oriana, sei esa salamai, e te nofo mai maunga, ma e whaamaliuliu ai. Tau whau e teine matama, e tau ai o latou sei. Ai uulima i le auala, a pepese i le Oriana. Logo sei Oriana, e sosolo i mauga, e le tupu tele, ae tau felefele. Tupua oe mai ana mua, pua matala o le vao matua, sa teu ai o Samoa, lo'u sei Oriana. Lo'u sei Oriana, o le fua matala, talanoa i tama, i afiafi o e vana. Sui ula fefiloi, sei tu whaasasa, sa valivali i le masina, ma pepese i le Oriana. Lo'u sei Oriana, e sosolo i mauga, e le tupu tele, ae tau felefele. Lo'u sei Cartinas Brothers. Cartinas Live Brothers. big in the three large. Pei ona outou faafofoga mai i ai, ioe, faafiafiaga o faipese sui fefiloi. Ia, lo'u sei Oriana. Lo'u sei Oriana. Manaia upu, manaia le fati, manaia siufofoga o i latou, le latou toe usuina o le pese tasi le pese tuai ua leva, lo usei Oriana. A fesasiaʻi mai lava lau faafofoga, ioe, ia pei o nai IT faataitai ia i tua i o lo o faaletonu mai ai le tatou tautua ma le auaunaga, ioe, pe a le tusa ma lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le afiafi. O le aso, o le aso 31, o le aso muamua lea o le masina o Iuni i totonu o le tatou atunuu, ia ma vaega o le Pasefika atoa, e aofia ai Niu Sila ma Ausetalia. E le o toe na foi la ma le laina le feagai ai o Samoa ma lona Malo Tutoatasi. Tasi lea vaega na o le taua o le faailogaina o lou Samoa Tutoatasi, tasi lea mea ua savalia i le 20 tausaga talu ai, ua amata ona faataipalaloa, tulou le gagana, ua amata ona pei e faagalogalo atu le aso sili ona taua o le atunuu o Samoa, o le faamanatuina o lona aso na tutoatasi ai mai faiga faakolone o Malo tetele. Uma ona pulea e Siamani, e oso mai foi Niu Sila ia, feoloolo foi si faiga a Siamani i faiga a Niu Sila. E le galo ia Samoa faiga a atunuu tetele ma alii papae na o latou faakoloneina ma faapologaina lo tatou atunuu. A o tua atu o vaega ia, na matua iloga lava, ioe, ona maua le upu lea, o le pau lena o le taimi, le pologa o Samoa i lalo o si ona. E feoloolo mai la luma mai o atunuu tetele e o atu ma mea o auupega, o fana, o mea faapena. A o ona tua atu, feagai o Toga ma Samoa e tumuai tutusa i le tele ma le faitauina o fuainumera o tagata, ae pei na tulaga ese lava le tulai mai o lea o le uso a atumotu o le Pasefika, e pei e le matagofie pe a toe tomanatu ma manatua ai taimi o le pologa o Samoa ia Toga. O le fesili, aisea lava Toga toeitiiti lava tutusa ma Samoa i tusa o tala faasolopito o lo tatou atunuu? Aisea na faapea ai? O le mea ea na fefevavale o tatou tagata, po o le mea ea na tulaga ese le malolosi o Toga na afua ai ona malaga atu, ioe, ma taumafai e pulea lo tatou atunuu? Pei o nai fesili ia e mafai ona amata ai le tatou polokalame, ona o le aso lava ia, o le aso o lo o feagai ai lo tatou atunuu ia ma le faamanatuina o lona aso soifua, ia po o le aso e faamanatu ai lona tutoatasi. Manatua foi Samoa, tasi le aso na faatalale i ai le faigamalo na se i uma atu nei. Le faigamalo a le HRPP, ae na latou ave le latou faamuamua i si a latou pepe na tausi. Ioe, e pei e faapena se upu e ave, o le a le pepe na tausi? Tourism. O le tourism la, e pei o lona aso lea na faaagaga, o le aso, ioe, e tafafao atu ai tourism, faatosina ai, ioe, le vaai ia Samoa, o le teuila. Na tulai mai loa le teuila, o le tulaga na e silasila i ai Samoa, ua faigaelo i le aso lea. Ae vaai e leai se tala taua a le teuila mo Samoa. E leai se mea a le teuila na faia mo Samoa. A o le a le mea a le aso lea na faia mo Samoa? It's a history. O le tala faasolopito o Samoa. Lea la ua tatou ua e silasila, ioe, ma ou vaai i le aso. Faafetai. Atonu e tulai mai se isi vaega po o le vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa, latou te toe faamuamuaina ma sili ona faataua le aso lenei. O le aso e atoa lelei le vaiaso, pe tasi le aso e, ioe, tafao ma fai feau o le tausaga atoa, ae faamoemoe i le vaiaso o Iuni, le uluai vaiaso o Iuni, ioe, e fai ai sina tafao, ia ma asiasi ane ai, ia ma le fia vaai ai tatou aiga foi ia tu taulaga, aemaise lava tatou aiga e tu taulaga, pei e vaai maulalo iā tatou nei e mai mai Savaii, ioe, e vaavaai atu pe tou te omai ma se taga meamata, pe tatou te omai ma sina atopoopo, po o le a sina mea, po o sina puaa, po o le a se, a. Pei e faapena le vaai a tatou aiga e tu taulaga i nā ona po, ia aemaise la pe a malaga mai se au kirikiti mai Savaii, ioe, e, e le gata e, e fiafia, a, e pei lava e foliga mai e tele ai feau, o lea e fia tafafao tagata. A o le aso foi la, e omai la le matou motu i Savaii, e uma atu le fua, ia e maua atu ai le atu le isi ma lona toalua. Ioe, foi atu ai le isi ma maua atu ai lona toalua le sisigafua. Ae lelei lava la pe a na faapea o si ana lava meatotino na maua i le fua, ae leaga le alu atu ai ia ma se isi ma se toalua o se isi tagata. Ia pei e faapena ioe, le taua o le aso nei. A o aso foi ia, e ta te manatua ai lava le paepae o le pautolo, o le paumoli, o le mo le a foi le tau o le mea, o le lopa, a pau lopa. Ioe, aua e pei pau na o nai mea e ta te fealuai i na aso ma lamulamu, ia o le fasitolo, o le tolo, o le moli, ioe, e pei ua taulia ai oloa a i latou, aemaise lava si o matou motu tele i Savaii. Sau ai le tolo, sau ai le moli, ioe, sau ai le talo, sau ai mea uma, ia na matou omai loa lea taliapi ai i totonu o le taulaga, ioe, ma faamanuiaina ai foi aiga o le taulaga ia i matou ia mai Savaii, ia ma matou ia mai nuu i tua. Ioe. O mea la na e taua ai nai aso faapenei, ae talu lava la ona tulai mai le teuila, ia, ua ta le toe vaai, ua seasea ota toe vaai. A o aso foi ia e vaai i ai, e taulai ai le vaai a si a matou aoga, le Kolisi o Avele. E pau lea o le taimi e faaaliali ai tino o le aualii ma latou ulasisi ma le tino ua iila i le fagu, ma lana sei pua taunofo. Ia pei o nai aso ua seasea toe vaaia i nei ona po. Aisea? Leaga ua pei ua faatalale mafaufauga o le Malo i le aso sili lona taua, ae faafetai la, lea pei ua vaavaai atu sulu o le tino, pei o lea ua agai mai se faigamalo fou latou te toe faatauaina le aso na tutoatasi ai lo tatou atunuu o Samoa. O aso taua ia, ioe, lea ua te i lava pei e sili atu le taua o le teuila nai lo le taua o le aso o lo o i le talafaasolopito o oe Samoa. O le a lou talafaasolopito? Ua ea ai lou pologa, sa e nofo pologa, sa e nofo toilalo popo ai i lalo o le Malo o Siamani, avea ai ou laufanua, omai foi Niu Sila feoloolo faiga a Siamani. Ioe, a ua a nei? A lele ua e tutoatasi. Ua laina tutusa tatou ma Amerika, Niu Sila, a faatulaga tulaga o faigamalo, ioe, leaga o le Malo Tutoatasi. E i ai le taimi e te silasila mai ai i fua o le matou i inei, faatulaga atu ai fua, e muamua le fua o le United States o Amerika, sosoo ma le fua o le Malo Tutoatasi, ia ae mulimuli atu le fua o le Territory. A manino ma malamalama nai vaega ia, ona le fesiligia lea, ia pe faitioina foi i le vaega lea Samoa, o lou Samoa Tutoatasi. Manuia tele Samoa, ioe, faamanuiaina, toe faamanuia atu le tatou alaleo ia ma i matou uma lava i inei i Amerika, e faamanuia atu ai ia le agai mai o le tatou atunuu, ia e manatu o le masalo ua faamaeaina le tele o fuafuaga, ia leaga o lea sa faia i luga o le upega tafailagi e le i faataunuuina e pei ona masani ai. Ia pe upega tafailagi, pe faia i le mea masani ai, a o le mea sili ona taua, so o se Samoa, ia manatua pea le aso na aveesea ai le pule a atunuu tetele o le lalolagi, ae pulea lava e Samoa ona lava tagata. Pe le pese ea la ina ua faamatuu mai ia te oe Samoa le puleaga e te vaai ai lava e oe i ou tagata. Humble beginnings. E maau lava i le vai e pei o upu o le moa gagana. Seiloga e te moe i lou fala, pe malulu e te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te haumau ai e te manatua lou atunuu moni. Seiloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na fo'i mai e le Atua fai mo tofi. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. To all my brothers and sisters who are away from home, who never made it to our shores, you will always be a Samoan. The skin on you doesn't matter, or the languages that you speak, you always be Samoan. Yeah. Even though you're far away, they will know who you are by the way that we live day by day. Your name will be heard afar. When you're feeling down and you're lonely, you better pack your bags and go. Come back home. Yeah. Ou te faatalofa atu po o Ima, Timu, mafuta mai Sydney, Ausetalia, Tunu Mafono, Ela Matai Rata. Ou te faatalofa atu ia te oe, paia o mamalu o le aiga, i le o lo o mafuta mai i nai Melbourne, Ausetalia, o lo o faamanuia mai le 59 tausaga talu ona tutoatasi lo tatou atunuu. Faatalofa atu foi ia Gasu Lautafi, Tautala Aso Gasu, malo, faafetai le feiloai mai. Ia William Leleai Inu, o lo o mafuta mai Sydney, Ausetalia, malo, faafetai le mafuta mai. Faafetai foi Gasu, faafetai le faafeiloai mai. Mila Iloa, Fenunuti, ia, o lo o faatalofa atu ia Tunumafono, faafetai le mafuta mai. O Peta Winterstein, malo, soifua manuia. Fuarosa Muliau Masealii, good morning from where? Yeah, from Australia. Faafetai tele le feiloai mai. Ia, lau Afioga i le Peresetene o le Utah, Fire Supporters Utah, ia, Afioga Pasi ma le faletua ia Koko, Toma, faafetai le feiloai mai. Rose Maiava Soi, talofa sis. Ia, alofa tele atu mo oulua. Mila Iloa, ia, faafetai. Maolo, ia, Maolo Semi, sis, oa mai oe, oa mai oe ma le whanau. Ia, alofa atu. Ia, mo Maolo, ioe. Vai Toelau, Pau, faafetai, faafetai le mafuta mai. Aolele Iosefa Veve, ia, malo lava. Vave o Samoa, Seumanufegai, Seumanufegai, ia, o lo o faapea ona mafuta mai fea. Ia, faafetai le feiloai mai. Ia, Pepe le Sifi, o ua ta fefe, faafetai i le alofa o le Atua na ua toe faafoi le soifua na ua toe faataunuuina faigamalaga, faafetai le feiloai mai. Ia, Betty Mara Tiai Tuitea, faafetai tele Fuarosa Muliaumasealii, ia, ma Tuateli M. Coutts, Puava Alefosio, mafuta mai Sydney, faafetai tele, ia, le mafuta mai Maolo, ia, alofa tele atu mo oe, ioe, faafetai o lea ua mafai ona e mafuta mai le ta polokalame, a, alofa atu mo oe ma le aiga. Ia, Ratani, talofa, uso, ia, ioe, lea lava ua toe faasipologa, e se i faapologa foi i se isi tagata, ae toe pologa lava si a tatou, i si a tatou lava amio. Faafetai tele mataafa Ratami Fatilua, le uo, ia, le feiloai mai i lenei vaega o le aso. O atu Patea Sia Roberts. Ia, malo lava. Malo Dils Walker. Good morning, ma'am. Ia, talosia o fea, o na e te feiloai mai ai Australia. Ah. Ia, lelei Joe Maiava, talofa uso, faafetai mo le mafuta mai le pō o le tatou sailiga atu pē i le vaiaso ua tea nei. Ia, fiafia la vaavaai atu i la lelei o lou ioe faletua faaolioli, malo faafetai le feiloai mai. Ia, Fagaloia, po o Fagaloia Samuelu, o lo o mafuta mai Hayward, California. Oi, malo, malo Fagaloia, faafetai le feiloai mai. O Hana Lave Matautia, talofa o Hana, talosia o manuia oe ma le nofo alo. O Fon Matt Lem, manaia le faasoa, ia faafetai tele Fon, faafetai tele mo le mafuta mai. Ana Kose, ia o lo o mafuta mai Ana i totonu o le atunuu o Ausetalia, faafetai tele ia le mafuta mai Ana. Ioe, ma le toatele o i tatou Apulu Asofa Tile, Manao, Manao, ia o lo o mafuta mai Brisbane, Ausetalia, ia ma i tatou uma le Toa ma Talena a le Fosia Pau, o lo o mafuta mai Aukilani, Niu Sila, Lio Pulusau, Repoa Mumusu, Talofa Uso, o lo o mafuta mai i ina i San Francisco. Ia malo uso, faafetai le feiloai mai. Manaia le mafutaga ma nai o tatou matua faaleagaga, ioe pe ana e i ai, malo faafetai le feiloai mai. Laugutu Filo, ia malo Laugutu, faamalo atu foi. Mafuta mai foi si ou uso le mai Ausetalia, Derek Leaupepe, ia ioe uso. Ia, e le galo aso o tui lou tino a, i le au lakapia a le tatou atunuu, ia a lea ua aeae ai nei tamaiti i nei aso, maua tupe, tele tupe, ia a o pei o lou vaitaimi uso ia ae malo faafetai o lo tatou sao uma lena i le au o le tatou atunuu. Tinini Teleuli Teo Faaloto, ia talofa lava, faatalofa atu foi o lo o mafuta mai Long Beach, ia alofa atu i le susuga i le alii Epikopo a Tinini, Sue Tuigamala, ioe, Leuila Vince Talosaga, Matua Tupuivao, ia, mo i tatou uma na, leaga e tatau lava ona ou faatalofa atu i le toatele o i tatou o lo o mafai ona feiloai mai i lenei vaega o le aso. Tele ia o ni mea e agai i ai le talanoa i lenei aso, a o lea ua ou vaai atu toe 3 minute e ta loa le tatou itula e 7 o le tatou malo masani i aso Gafua taitasi, ia, o le Afioga ia Vui Seigafolava Masinamua. Tatou faamalo lena lea ua atu toe 3 minute ta le itula e 7, a ta loa la le 7, ia ona faafogafoga mai foi laia lea. Ia se i o tatou faalogologo, manatua foi o le aso lea e atoa i ai le tausaga atoa lava o lo o faamanatuina ai, e le gata ina faamanatuina ai le Tutoatasi o Samoa, a o lea ua faamanatuina ai le uluai tausaga o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea la e vevesi ai le Vaega Faaupufai, ia atonu e maua se avanoa ma le Afioga ia Vui, ia o lo o faapea ona aumaia se lipoti i totonu o le Maota Samoa, ia i le mea o lo o faamanatuina ai le aso fanau. E le gata o le aso fanau o le Vaega Faaupufai, a o lo o faapea foi ona latou faamanatuina ai le 59 tausaga talu ona tulai mai le Malo Tutoatasi o Samoa, ua ia pulea lava e ia ona tagata. O se mea sili ona taua, e pei lava ona ou fai atu, e pe e ui lava ina pei ua faatalale i ai le vaai a le Malo na se i mavae atu nei, a o lea la, ua amata ona sau le Malo fou, le Tamaitai Palemia, o lana Kapeneta, o sui usufono ma le aotelega e toa-21 se taimi, ia se i o tatou faalogologo foi po o le a se tulaga o i ai le isi toa-25 lea e le i faatautoina. E ui ona o lea na faalogologo uma le atunuu ma faafofoga le atunuu i le agaga maulalo o le Tamaitai Palemia, ave e tuuavanoa, ave i ai le avanoa ia i latou e faafesootai ane le fofoga o le Maota, ia po o le alii, po o le Taitai o le Maota, ioe, mo se taumafai ia toe maua se avanoa e mafai ai ona na toe faatautoina i latou. Ae o la tatau faalogologo lava, a misi lava le tautoga muamua, o lona uiga o le mea e tatau ona oo i ai, o le toe foi o faipule nei e toe fai mai a latou palota laiti. Ae pei e manaia la se i o lea e la sau le tatou Malo mai Samoa, ia na fesili loa lea i ai po o le a se tala, se latest news mai ia tatou, ia ma o lea foi ua toeitiiti mai a tatou tala fou mai Samoa. Ia, se i ta atu se pese lea, ae se i tau saili atu ia le tatou Malo mai Samoa. Ia. Ia, ou te talitonu o lea ua maua se feiloaiga ma le afioga ia Vui. Ia, se i tau tuutuu i lalo le tatou musika. Ia, e se i mai le afioga ia Vui o lea ua feiloai mai. Ia. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Vui, manatu o lea ua maua foi lenei laolao, ioe, e toe feiloai ai, ia, ma lau Afioga, ia, e tusa o le tatou polokalame masani i Aso Gafua taitasi. Lea foi ua toe vaaia ou fofoga lalelei, ia, o lou laei masani, ia, e talitonu Samoa, e le fou i lau faafofogaaga, ia, le siufofoga o le uso ia Vui, ia, ma lana tautua matavela o lo o faapea ona faaauauina pea i totonu o lo tatou atunuu o Samoa, ia, ma lona auai atu ai i totonu o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa. E pei e manaia nai avanoa faapea, aua o lea o lo o talanoa sao mai lava i totonu o le Vaega Faaupufai, ia, ma aiaiga o lo o faapea ona feagai ma le tatou tele le mau fesili, tele le mau gaogaosa, ia ae lelei lava le tatou faalogologo ma le manino ia i latou i totonu o le vaega o lo o latou lotea mea tau upu faaupufai o le atunuu, ia e manino nai lo le tala o le Facebook ma tala lealea mai, ia ua omai faatasi lava tala moi, ua faasolo ina tele atu mea pepelo nai lo mea moi. Ia, ou te faatalofa atu i lau Afioga Vui, ia Masinamua, ia, e te faatalofa atu i le tatou polokalame o le siufofoga o le taeao fou, ioe, i lenei, ua faamalulu atu ua le gafatia mai, ioe, ia le, le fetalaiga ia Siufoina, ia ona o lo o feagai ma faalavelave faaleaiga, ae pei o lea ua ou, e le afaina, lea o le a ta faamauina le tatou polokalame. Faatalofa atu. E faapea foi ona ou faatalofa atu i lenei vaega o le aoauli ia i matou. Ia, e manatu o le afiafi lea ia te outou. Ia, mai le lotoa o le Maota o Samoa. I lenei aoauli ou te faatalofa ma faafeiloai atu ai i le paia maualuga o lo tatou atunuu. Ia, e pei lava ona ou fai atu i lea taimi ma lea taimi, e le mafai e se isi ona toe faaopoopo se iota e tasi lava. O paia ma mamalu sauoo o lo tatou atunuu, paia faalalalagi Samoa, o lena ua i outou aao, lea foi ua i o matou lima. Ona manatu lea, faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i lenei vaega o le aoauli, ia, aua foi le tapuaiga Samoa galua, Samoa i Sasae, ia, faapea foi Manua, faapea foi ia Samoa Tutoatasi, o lo o alaala ma papaaao ia i Amerika i lenei foi vaitau o lo o tatou i ai. E faatalofa atu foi i lau Susuga Tuilaepa, aemaise foi o le Pulega ma le aufaigaluega a le Siufofoga o le Taeao Fou, ia, aemaise foi o Samoa o lo o faapea ona faafogafoga mai, faatalofa atu i paaga masani a le tatou ualesi faasalalau, aemaise ia, o i latou o lo o faapea ona lagolago i le tatou Vaega Faaupufai po o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, malo le soifua, malo le lagi e mama. Talofa lava. Talofa, faafetai ia manatu Samoa o lea ua outou faafofoga, ia a o faapai mai se agaga faatalofa i le tatou Malo faaaloalogia ma le tatou polokalame e faifai pea i aso Gafua taitasi. O a mai le tau ia te outou Vui? A o le tulaga o lo o i ai le tau o lo o lagi lelei, sulu manaia le la, e le o matua tele foi se vevela, ia ae o lo o manaia lava le agiagi mai o le savili mai matu i sisifo, ia e pei ona masani ai o tulaga lelei ia o le tau. E ui lava sa puaoa le taeao ma auaoa foi ia le lagi, ae peitai o lenei lava taimi, ia o lo o sologa lelei ma lagi lelei mea uma i tatou atunuu i le agaga faaaloalo. Faafetai. Tai le Atua o lea o lo o maua tala o lo o logo lelei ma lago lelei pea lo tatou atunuu i le vaega o le tau ma le feeseeseai ia o le aso ma le aso i timuga o matagi ia ma tulaga uma faapena. Ia, ou te talitonu Vui o le a ta amata maia i nā i lo outou lotoifale i totonu o le, i le mea o lo o lufilufi ai upu o le tatou atunuu i totonu o le tatou aiga faaupufai ma lona nofoaga mautū i totonu o le Maota Samoa. O lea e vaavaai atu pei o nei lea e faamanatu ai le uluai tausaga talu ona faavae le tatou aiga faaupufai. Ia lafo atu i lau Afioga se i aumai se tatou lipoti o le vaega, faamolemole. Malo faafetai moni ma faamaoni le saunoaga Tuilaepa, ae ou te le i oo i le vaega lea ma talatala foi tulaga e pei ona i ai Samoa nei ma le taualumaga o lo o i totonu o le tatou lotoa po o le laufanua o le Maota o Samoa. Ia. E muamua lava ona manatu o lea ua uma ona tanoa ma saunoa foi le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, le Susuga i le Laauli a le Malietoa Lauatea Polataivao Fosi Smith. E faaleo foi ia le faamalo ma le faafetai i la outou aiga, i lo outou aiga o le latou o lo o faapea ona lagolagosua i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lea na afio mai nei ia le susuga foi i le alii o lo o faapea ona fai ma sooupu o outou i Amerika, e molimoli mai la outou meaalofa e $20,000. Ia, lea la na faailo nei ma faapea foi ona tuu aloaia i totonu o le Vaega Faaupufai ma talia foi e le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, fai ai le fofoga o le Afioga i le Taitaifono ma fofoga taumoli aua le Afioga i le Sao Faapito, ia po o le Afioga foi i le Tamaitai Palemia o le tatou atunuu, ia o ia foi o le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai i le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faamalo, faafetai, faafetai i lo outou agalelei. Faafetai foi i lo outou aao mafola ma lo outou manatu pea i le tatou aiga e pei ona i ai moomiaga, aua o le upu moni lava e le o taugofie ia le tulaga e pei ona i ai. Lelei la ia le HRPP latou o la e o lo o o lo o latou le miga tupe a le atunuu, totogi ai a latou loia ma tulaga o latou faamasinoga. Ia lima toa i tatou i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi leai tagi lima ma le tulaga e pei ona i ai. Lea la ua faataunuu mai i le aso ma ua i aao foi o le teutupe le susuga ia le tofa ia Leatinuu, ia na tao lava ia e le faamoemoe pei fofoga mai. Ia o le agaga lena e toe faaopoopo atu ai. Ia i le faafetai ua uma ona malele ma saunoa i ai le susuga i le Laauli a le Malietoa o le Taitaifono o le tatou aiga, tusa ai o lo outou agalelei ma la outou foai. Ia ona tatou agai atu la lea i le tulaga e pei ona i ai le faafesili mai, ia i tulaga foi e pei ona i ai. O le aso, ia o le aso lea ua faapea ona faailogaina ai i totonu o le laufanua o le Maota o Samoa. Ia nofoaga autu o le tatou vaega fai, ia le tulaga e ona i ai le faailogaina o le tasi tausaga, pei foi ona silafia e le tatou atunuu, o le tausaga ua mavae, ia i le aso 31 na faapea ona resitala aloaiaina ai, ae peitai, ia o le aso muamua, o le aso lea faapea ona savali ese ai ia Laauli a le Malietoa ma faapea foi ona saunoa, ia o le a alu ese tapena se isi fuafuaga fou mo le atunuu. O le a tonu lena ua atofa ai le aso muamua lenei o Iuni, ia e avea ia ma taatiaga o le aso fanau o le tatou Vaega Faaupufai. Ia e le gata i lea, o le aso foi lenei, ia o lo o faapea ona faailogaina ai ia i aiga taitasi, aua e leai se faailogaga faale-Malo o faia. Ia le tutoatasi o le tatou atunuu, ia pei lava foi ona i ai, ia ua masalo o le toe mamulu mai lea o le tutoatasi o Samoa i lima o Samoa, talu mai ona pagatia i le 40, nearly 40 years. Toeitiiti atoa le 40 tausaga, o toe nofo pologa le tatou atunuu i lalo, ia o Tuilaepa ma le HRPP, ia la ua toe tutoatasi ai nei ina ua tulai Fiame e avea ma taitai fou o le atunuu. Ia o lona uiga o le saolotoga fou la lea o Samoa lea ua i ai, lea ua faailoga faatasi i le aso. I le agaga faaaloalo Tuilaepa. Faafetai Vui. Ia, leaga o lea ua e taua le vaega, ia, e le i ai se manatu e tau faailo ia vaega a lailo lava, ioe, le paia ma le mamalu o tatou. A o sia foi mea se i o matou aoga ai. E pei o le uiga tonu lena, ia, o le taumafai atu o a ni seleni e mafai ona o matou, ioe, e taumafai, ia, e tupe lava e maua i le po nei e faataunuu atu lava i le aso soo ai, ma le faamoemoe ina ia mafai ona e alofa atu i le lima vaivai ma le lē tagolima o le tatou aiga. Ia, o lea ua lealea mai tala, o le ea Vui, e logo lelei le saunoaga a lo tatou Taitai po o le Tamaitai Palemia. E manatua foi ni ta talanoa, tatou talanoa muamua na ou fesili atu lava, e faafia na faatauto, ia e pei sa aumai lava le fanoga, a ua misi lava le avanoa, ua misi. Peitai, o lea ua faalogologo atu ma faafogafoga atu Samoa i le malelega a le Tamaitai Palemia, e mafai ona toe maua avanoa o le vaega 25 lea e agai ane i le Fofoga Fetalai e toe taumafai. O lona uiga o le vaega a outou pe se vaega tuuavanoa. E foliga mai o se vaega latou te ave avanoa mo le atunuu. Pe moni lea faamolemole Vui? Tuilaepa, o le a ou le tautala lava e tusa o le malelega ma le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. E le o te le aiaina. Pau lava le vaega ou te talanoa i ai, o ala o le Tulafono ma le faavae o le Palemene o Samoa. Tulafono Tumau foi o le Palemene e limataitaiina ai le Palemene. E leai se avanoa e avea i se tagata. Malie lava. E te misi loa lava le aso o le faatautoga, ia ua misi. O lau la lena tali, ae afai ua malele foi ma saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia e toe i ai se avanoa, ia atonu ua i ai se loophole i totonu o le o le o le a foi o le Tulafono Pulea o le Palemene e mafai ai ona toe fai se vaega faapea. A o lau lava faitau i mea uma lava, e leai se avanoa, e misi loa le 45 aso e le i tauaofia le Palemene, e le faatautoina se Palemene o Samoa, e foi la i le faiga palota. Pe a faapea e misi le 45 aso, ia, e pei lava la ona, lea la ua le misi i le a foi sui e 26 o le o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae misi i sui e 25 o le HRPP, ia o lou la talitonuga toatasi o i ai, e leai ua leai se avanoa, ae vagana lava o la e i ai se avanoa e silafia e le Afioga i le Tamaitai Palemia, e ono mafai ai ona faapea lava pei ona ou fai atu, ua faitau faasefulu i le a foi i le Tulafono e pule ai le Maota, e leai lava se mea o i ai se vaega e faapea ai e mafai, ae afai lava ona o le finagalo lelei o le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia e fetuunai ai la, e fetuunai ai, o upu tautino lava nei, e fetuunai ai ma le Fofoga Fetalai o le Maota, leaga e le pule le Palemia i le Maota, e pule le Fofoga Fetalai. O se tulaga lena e mafai la ona, pe afai e tuu aulafo le, ia le, ia le a foi le Fofoga Fetalai o le Maota i se tuualalo a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Aua e pei ona ou fai atu, e le feaiaai ia itu e lua. Ae afai lava o la ua saunoa le Tamaitai Palemia, ou te le aiaina le vaega lena. E le mafai ona oo i ai sou lagona i le vaega lena, pau lava pei ona ou fai atu, ou te le iloa po o fea o le Tulafono Tumau o le Maota e mafai ai ona toe avanoa ona toe faatauto se isi o le HRPP. Ia, pau lava le mea o le kiliva sao mai o le a foi o le saunoaga a le Fofoga Fetalai latou ia, e tuusao mai lava, talu ai ua uma le 45 aso e le i faatautoina, ia, upu foi ia e tamaiti pe a tafafao, sorry Uefa. Bad luck. Your time is up. Ia, o le tali atu lea, o lau tali atu pea au ia i tulaga e pei ona aumai le faafesili, ae le mafai ona ou aiaina le saunoaga ma le maleleaga a le Afioga i le Sao Faapito, le Tamaitai Palemia. Le agaga faaaloalo. Faafetai tele, faafetai Vui, e pei e manaia nai vaega ia mo le faafofogaaga a le tatou atunuu. Afai la o le Tulafono lea Vui ua e talanoa sao mai i ai, ia ou te talitonu o le mea moni lena. Ae pei o lea e atagia ai i i le, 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 le agalelei ma le alofa o lo o faavaeina ai la outou Vaega Faaupufai. Afai o le faavae lea o le atunuu e tasi le avanoa, e le i faapea mai ia le tamaitai, le tamaitai Palemia, a mea o lana malelega, ae na faapea mai, a i ai se avanoa, toe o ane vaai ia le fofoga o le fetalai. Pei e faapena, ae le o matua. Ae pei o lena e atagia ai i i se taitaiga o le a oo i ai le tatou Malo e taitai ma le alofa ma le tuuavanoa. Ia, e pei o le vaega lena Vui e toe faaopoopo atu ai i le vaega lea o le ta talanoaga. Ia, a o e, na e taua le taitai o le Maota. Ae, ia, o vaai atu o lena e te pisi e faatofa au malo. Ia saunoa ia, o lea e fai ma faatofa i le mamalu o le atunuu lea, o le faamalulu atu. Ia, aua, aua le, aua le popole fua. Ia. O lea ua e taua le taitai o le Maota. Atonu aoga foi le isi mea lea le tou tulai mai e toe faasao ai isi mea lea na na nunumi i le vaitaimi o le faigamalo lea na uma atu nei, lea na lafo ai e Toleafoa o le Palemia. E le o maua. Ia, ua lagona mai. Ia, saunoa. O lea ou te talanoa atu i le vaega o le taitai, po o le pule o le Maota, le taitai o le Maota. Leaga o lea na manino le atunuu ma le matou, le faafogafoga atu o Samoa i fafo nei ma le matou faalogo atu, na lafo sao lava e le Fofoga Fetalai le Afioga ia Toleafoa, o le taitai o le Maota, po o le pule o le Maota, ia o le susuga i le, le Afioga i le Palemia. Lea la ua e taua, leaga o lea ua e taua le vaega tonu lea i i, ia se i faamanino si vaega sia pe a outou toe, pe a outou agai atu e faatino galuega o le Maota. O ai o le a tulai mai o le Taitai o le Maota, o le Fofoga Fetalai po o le Palemia? Leai, o le, i ala o, i ala o le Tulafono, o le pule lava o le Palemene, o le, o le, o le a foi o le Fofoga Fetalai. E le aveesea le mea lena. E leai se isi e pule i le Fofoga Fetalai, e le pule ai se Palemia pe pule ai se Minisita. Ae o lo o i le Afioga i le Tamaitai Palemia ia lana faitalia ma lana aia, po o ai se tagata e tofia i le tulaga o le taitai. Taitai la lea, lea e faaupu i le gagana Peretania, you have to have a leader of the house. Yeah. Mai i le, e tau la o le majority leader of the house, lona uiga o le vaega la lea, lea e tulai mai e avea ma faigamalo. E i ai foi la, e leaga e le tasi le taitai o le, le a foi o le, o le Maota. Yeah. E ese le taitai o le itu o lo o faia le Malo, o ia lena e tau o le majority leader of the house. Ese le minority leader of the house, e ave la i le tagata e tofia foi e le Itu Agai latou e avea ma foi ma tagata ia tau o le taitai o le Maota. E ese la le mea tau taitai o le Maota, o lana galuega, o ia lea na te tilofia ia tulaga e le tusa ai ma Tulafono Tumau o le Maota, ona ia raise ina la lea o le issue o se mea e ao ona fia faasao. Ona aumai ai la lea e le Fofoga Fetalai o le Maota, o ia lea o le pule o le Maota, ia le point of order, faasao mai ai pe sese le faauilavea, pe sao le faauilavea, ae faauilavea, e le soona faauilavea so o se tagata. Leai, e faauilavea lava na o le taitai o le Maota mai le isi itu, faapea foi le taitai o le Maota mai le isi itu. E eseese la mea ia e lua. A faalavelave, ia, o le faalavelave o le mea lea e tupu, ia ua, ia o le le malamalama foi o Kole Afoa Faafisi ia. E lelei le tuusao o faamatalaga, po o le susu faavalevalea foi o le Fofoga Fetalai sa i ai. O ia o le pule o le Maota. Afai la o Tuilaepa lea ua avea ma tagata e laga te point out ina mea faaletonu e aumai i sui o le isi itu, ona tulai loa lea faapea, o se mea e fia faasao. Point loa lea o le vaega o le Tulafono Tumau o le Maota, e pule ai le Maota, la e sese ai le manatu la e aumai o. A aumai la ae talia e le a foi o le e le Fofoga Fetalai, ona aumai loa lea e le Fofoga Fetalai le upu point of order. Le point of order la, la e a foi e sao le mea o le faauilavea lea na fai. Manaia. O le faiga lena o mea o Palemene. A o le faalavelave, ia ua nofo le HRPP ma tofi a Tuilaepa lena tofiga. Ia la la ua ua loa Tuilaepa fai mai loa fia faafisi latou, o le pule lea o le Maota. E le pule se Tuilaepa i se Maota. A fai loa e le Fofoga Fetalai le tala lena e pule le Palemia, ia ona iloa loa la lea, ia e faavalevalea le Fofoga Fetalai na te faia le ituaiga tala lena. E le o study malosi agai i mea ia e tatau ona faitau Tulafono ma mea uma. Le agaga faaaloalo. Ma ou te le olegia le atunuu leaga ua ua fai atu, toeitiiti 40 tausaga o ou faitau i mea ia ma ou tautua ai. Kai. Faitau selau ai i mea ia ma malamalama i ai. Ia i le agaga faaaloalo, e ese la le taitai o le Maota mai le isi itu ma le taitai o le Maota mai le isi itu. E ese le pule o le Maota ma le Fofoga Fetalai. Ia i le agaga faaaloalo Tuilaepa. Ia le mea manaia lea, o le mea manino lea, lea ua faafofoga le tatou atunuu, leaga o lea na manino lava i fonotaga o le tausaga na tea nei. Tausaga, ioe, o lo o tuuaia faapea, leai, a o lea la ua manino, leai o le fofoga lava la o le taitai lava ma le pule o le Maota, ia o le Fofoga Fetalai. Le vaega lea 25 vui, a faapea nei o le a tulai mai, o le a faamaonia mea uma, ma le tulai, o lea ua talitonu ua faamaonia le tulai mai o le Faatuatua i le Atua Samoa, e fai ma Malo fou, ia po o se Samoa fou. O le a la le tulaga o le 25 lea? Afai la e toe foi e fai palota o i latou nei, pe o le a, a faapea lava la o le a le toe maua se avanoa, o le faamoemoe e tatau ona toe foi le toa-25 lea e fai i a latou palota. Po o le sao lea? Ia o lena, afai ae leai se avanoa e toe faatauto ai, o lona uiga e toe foi i le by election. O le by election la lea, e alafia ai so o se isi lava. O le tagata foi lava e le i alu i le faiga palota ua alafia lona alu toe alu ai i le by election lea. E le faapea na o tagata ia na o i le palota. O lona uiga la, ua alafia la ona toe faatutu mai sui, ia ae faatali foi le taamilosaga lea, pe toeitiiti lava 6 masina, pe 6 masina lava. Aua e tatau ona uia tulaga o mea o le a foi, e tatau ona uia tulaga o le Tulafono, e pei ona i ai ma vaega ia e pei ona ou taua. O lona uiga e tatau ona i ai le taimi e a foi e lesitala ai, ia tatau ona i ai le taimi ina ia fai ai faalauiloa, ia ma tuu ai i luga a latou billboards, mea uma ia lea e i ai i lalo o le Tulafono, ia ma taimi foi e faapea ona fai ai ia, leaga e pei e kauga lea upu o le faatosina, e fai ai ana talanoaga foi e agai i tagata ma tulaga o vaega faapena. Ia ona faatoa tapena ai loa lea. O lona uiga, e 6 lava masina e faatali ai mea ia o by election. E 6 masina. O le tapenaga atoa pei o le a foi o le palota masani lava. Pau le eseesega, ona leaga o le palota ua toe faia ona ua le taualoa le sui sa faapea ona tulai mai ma manumalo i le palota. E toe fai uma la by-election. Ae taga so o se isi e alu ai, o ai lava le tagata latou ia ke lagona e ia e mafai ona alu, toe alu i le palota e alu ai. Ia i le agaga faaaloalo. Faafetai Vui. Faafefea le tulaga o i latou foi ia sa le i palotaina, e tai pei la o Tuilaepa, tulaga o le sa fai ma Palemia. A toe foi la e fai le by-election, e toe e alu la ia pe tumau pea le le palotaina e le itumalo? Leai, e le toe alafia lena. Ioe, o le by-election lava o le by-election, o lona uiga e ao ona toe faatutu mai ni suafa e fai i ai le faiga palota a le itumalo. Pe fai mai lava la e le i faia se faiga palota e lou itumalo, a o lea ua toe foi ia latou nei ona e le i faatautoina e toe fai ni a latou palota laiti, e leai la e taga so o se isi, pe a na ou fai atu e taga so o se isi. Seivagana la, ia ae laki la pe a toe mafai ona toe faia se mea faapena e le itumalo o Lepa. E laki pe a toe mafai, aua o lona uiga, ia, e avanoa loa lava ona faatutu mai sui, ia, e tauva ma Tuilaepa i le isi faiga palota laitiiti a le itumalo. I le agaga faapena, a le alii lea o ai foi o Limoni, a. Limoni, i. Lea o ai foi o Lealailepule, a. Ia o le mea lena, pe na fai mai na e alu totonu, leai e le toe mafai e lena, leaga o lea ua e le tauto. Ia, ia. Lona uiga ua le tauloa lou sau totonu o le Palemene. A o le fai mai loa e fai le by-election, lona uiga, anybody who is eligible to run will put their names forward for the election. Ia, o le tali atu lena Tuilaepa ma le agaga faaaloalo. Ua fai la, o lona uiga, ua toe nonofo lava latou ma faafaigata le mataupu. O lea la ua manino le vaega lea, Vui o lau Afioga o le tagata o le tootoo ma le fue. O le a sau silasila i le faatau lea na vevesi mai ai Mulinuu i le aso Faraile, le aso Gafua na se i mavae nei? Ia, leaga e a foi e pei ona ou fai atu, o le tulaga i le faatau a Tumua ma Pule lea na fai. Ie. O le mea lea e maua ai le mea o le tagata e faumalo. Malie. A tau Tumua ma Pule, a silasila i le ono pule i Salafai. Ia, ua iloga lava ia le tootoo na te avea ia le na itumalo. Ae e leai ni sui momoe e faia. Le fai ai ni sui momoe. Leaga o le mea lea e maua mo le sau o le tagata e sui momoe lona itumalo, ia e maua ai le mea lea o le fetotoai, ua le masani. E le o ia le tagata e avea le tootoo ma le fue o le itumalo. Malie. O le sao lena o le mea. O le isi faalavelave e pei ona ou tilotilo i ai, o le le malamalama i le taotoga o le va nonofo ai o Tumua ma Pule. E ese le mea o le faatau foi lele i mea o mea foi ia e fai e fai. Ese la le taimi e tutootoo ai Tumua ma Pule. Ia ona faasolo lelei lava lea. Faasolo lelei lava lea o le faasologa o le mea. Ae le faapea o le a, ia o le mea lea e i ai, se i onosai se le isi tootoo se i uma mai ia talatala mai uiga o le isi tootoo. Ia a o le mea lea, ia, e oso, oso atu lava le isi a la e tau faauma le tala a le isi. O le mea foi lele fai mai tupua i totonu o le maota o le mea o le oso vale. A o le mea lena e mafua ai, o le oso vale. Ia ona fai loa laia lea, alu alu loa laia, ia ua le manatua e leai e i ai foi ma le isi tootoo la e le i faia le latou manatu. Ia ma ua tatou vaai ai, e leai lava se mea e lelei ona fai pe a na fai foi le faatasiga a le HRPP talu ai, sole, o pei o mea atamai. E pau lava le manumanuga. Ia, moni. Aua e i ai lava le talitonuga, leaga o le atunuu e le na o Tumua ma Pule alii. Ia, mali. Leai. E tatau foi ona tu tootoo aiga. Ia. Leaga e ese, e ese, e ese lava Tumua ma Pule, ese aiga. A ua tasi loa le faautaga ia Tumua ma Pule, faatali laia, se i faatau aiga leaga e le pule e le isi aiga le isi aiga. Malie. Pe a ono tu tootoo, leaga o le malae la i tai, e le o se malae na o Tumua ma Pule. O le atunuu. Le faautugatagi a le atunuu, Tumua ma Pule ma Aiga. Aua foi leaga e le tatau ona alu loa le lauga a Tumua ma Pule e tatau ona i ai le faamanuiaga a aiga. Ia, a ua maua foi le finagalo o aiga latou, o ai se na te faaleo le finagalo o aiga e momoli ai le faamanuiaga agai i le tootoo o Tumua ma Pule, ua kasi i ai le faautaga ia Tumua ma Pule. Tena o le va nonofo lena, ia ae tainane ai ia. E pei o mea na, malosi tele mo le oso vale i mea ia fai tatou. I o mea foi lele i te ua oso atu ua leai se meaai o totoe. Oso atu lea le lavea i le faasoa. Lau lena tilotilo i ai, e vaai lava ma le faanoanoa i ai. Faanoanoa ona o le malepe ai o le falealii o Upufai e le atunuu. Upu o le atunuu ma le tofiga a Tumua ma Pule ia ma aiga. I le ia faatilotilo nei la tupulaga o lo o lalovaoa, ia faapea lava lea o tupulaga sole, faapena. Oo foi i le tatou taimi na tago atu le isi kola mai le ulu o le isi. Faiga faapena le faiga o le e o tatou e fai mamao lava. Aua o le mea la lena na tupu. I le agaga faaaloalo. Malo, malo Vui. Se se aumai ia sou finagalo, e oo mai i le taimi nei sole e nunumi faasoloatoa lau channel i le mea lea. O le a tonu lava se mafaufauga o le Vaega Faaupufai a le HRPP na tapena ai ia faiga lauga ia ma fai i totonu o le malae o le faautugatagi a le atunuu, a o le aso tonu foi lea o lea o lo o faagasolo faamasinoga. O le a sau, o le a tonu, ua pei e te silafia o lena e te i ina i le atunuu, o le a se mafaufauga o le Vaega Faaupufai na fai ai lea vaega ma savavali ai tina o le atunuu? Ia pei o lea e matau atu o le toatele o le au savavali o tagata faigaluega o le Malo. Pe sao au i le vaega lea Vui, aumai sou finagalo manino ma sou finagalo malamalama i le tulaga lea na mafua ai ona tapena lea faamoemoe. Tasi lava le upu faigofie. Ia. Ah, tasi lava le upu faigofie e ave i ai i le tapenaga lea na fai. Ah, o le loto ina leaga. Malie. O le loto ina leaga. Ma le manatu au Tuilaepa, na te kupegaina mea ia e avatu e lelei. Ia. So se mea e tapena faatumutumulima ona fai. Ia, ia. E avatu ai le lelei na fai. Malie. Leaga e le kasi le aso e logo ai le usoga. E le kasi le aso e logo ai aiga. Ia na tou te silafia, e i ai auala e faatino ai le momoliga o le feau agai i le usoga. A ia iloa foi po o ai e momoli sao i ai ia le logoga o Tumua, e iloa foi le tootoo e momoli i ai aua le usoga a Pule. Ae le faapea a alu atu lava o, ia, ona ave lava lea o le tama e tama a Stui ona fai lea ka faamaopoopo ane tama ia faapea ma faapea ma faapea, leai. E pei lava foi ona i ai le tulaga e pei o le nonofo ai o Tumua. Fa soifua. E matua le ulumoega, Lufilufi ma Tuisamau. Ia, me'i atu i Salafai, o la e i ai Asiata e fa le fa i ai Tumua. Tumua. Tatou i le usoga a Pule, ia e matua Safotulafai, see atu ia Saleula faasolo atu ai. Ae alu atu le mea alu i le logo o le siusiu. Au. Le iloa lea le siusiu pe faapefea ona sau tama ia, tama matua ia i luga. Ah. Ia, malie. Lena le tupu. Fai mea ma se tau i ai, talu ai. Ia, le mo le avatu e le faavalevalea o Tuilaepa ia, ia toe tuu atu i le faavalevalea o isi tagata na tali maia. Ia, le mea a ua sese le avatuga tasi lava le tala fai, vai, ave le tou savali i o i foi i Fuifatu. E taunuu i Fuifatu lau tou savali. Ia a avatu foi i Tumua e faapea leai, e ave i o i Maunga. E taunuu i Maunga le savali, o Maunga agai ia Lufilufi ma Tuisamau. Ah, faapena le faiga o le mea. Ae le o le momoli i le sue atu loa lea o le auala ae faasaga mai loa tama matua, ia, sue ka ita i le mea maini, ia ona leaga lea. Ia, o le leaga le loto. Ia, tali atu lea Tuilaepa. Faafetai. Ua tele mea o lo o taumafai pea le vaega a le HRPP e saili avanoa, pe saili se isi faiga e mafai ai ona toe satia le tulai mai o le Faatuatua i le Atua Samoa i le pulega a le Malo i le taimi nei. Aisea ua tuai ai ona tuumalie Tuilaepa ma le HRPP ia le pulega i le vaega le Faatuatua i le Atua Samoa e fua i fuainumera i le 26 i le 25, a o lea lava e taumafai e saili uma le palota, saili le isi auala. Omai toe, toe fai le fai faamasinoga, uma faamasinoga, toe saili le isi auala. Uma le tautoga, a o lea lava e le o, e le o malolo, o lea foi ua taumafai e fai lea le faiga lauga lea na fai. Aisea, o le a sou silafia, ua tuai o le a ona tuumalie atu i le vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa, ina ia se i fai foi so latou taimi mo Samoa? Tailo i ai se isi tagata faavalevalea tele. O le tama lea o Sailele, sa talitonu le atunuu o se tagata atamai, tagata poto. Faatuatua Samoa. A lea ua aliali mai ai, o le matua faavalevalea. O le matua faavalevalea. Aga le, aga poto, ua iloa le mea e tatau ona fai. A faalavelave, leai la e le poto e faavalevalea. Afai foi e poto, ae poto lea e tau e le Tusi Paia, o le poto e leai se faautauta. A ua oso ai i le ulu le mea o le paoa, sau ai loa ma upu ua faavalevalea. Ia, na pau lena le tali ou te avatua. Faafetai Vui. Faafaigofie ai le taliga o le ta fesili. Faafetai Vui. O le a le mafuaaga ua tuai ai ona o lo o feoai pea Minisita o le Faigamalo? O afea se, o lata mai se aso manino e faaaoga ai loa e le tatou Vaega Faaupufai le Ofisa o le Malo ma see atu ia le Afioga i le Palemia Tamaitai i lona ofisa. O afea se aso lata mai i lau vaavaai a o lo o i ai i totonu o le tatou Vaega Faaupufai i le taimi nei faamolemole Vui? O se aso o le vaiaso lenei. O se aso o le vaiaso lenei. Aua ua leai se isi mea e toe minoi i ai. E le upu moi ia, ana popoto foi ia le Kapeneta a Tuilaepa latou ma le HR, ma la i le HRPP, lea e lau soo e Tuilaepa fai mai lau i'a mea, ia a lau i'a alii o le matua valea. Ia, ia. A le valea lea lea ua, pe aoga, masalo ke tou te le i maua le, ia le saunoaga a le Akopo lea na fai i le sauniga a lotu lea na tusi e Tuilaepa na avatu ia te ia. O le mea tonu lava lea e tau o le fasi e Tuilaepa maka o lana, o lana vaega a la e pupula mai maka. Tusi e Tuilaepa e fesili ai le Akopo, ae alu atu le tusi a Tuilaepa ma le tali a Tuilaepa, faalavelave e leai ma se agavaa o i ai. Ia. O lona uiga, e leai la e sao lava e le ni lau, e le ni lau i'a ola, e le ni i'a ola i'a lea sa i la i le HRPP. O i'a mamake uma. O i'a na ona ia mai a ua mamake. Ia, e fua i ai, ua na o au. La ou te saofai ai ae lafo le tuuga upu lea, leaga e leai ma se isi e agavaa. Ia o le tuuga o tu mai loa au atu i le nofoa. Lou avatu faafofoga mai e le Leaga e le malie foi lele i se faalogo a se tagata o la e avea ma Minisita. Ae alu atu le faamatalaga faapea, o lona uiga la e sao lava le mea lea tatou te iloa e fiu lava e fai atu e tasi lava le faiaiga e fai ai le atunuu, ae fai atu e pepelo. Na o pepelo lava mea sa lau mai ia tatou. Ia o le tala foi la lea e fai atu i tagata ia e sa mulimuli pea ia Tuilaepa, mulimuli pogisa. Ia lea ua outou iloa, e le se taitai atamai lea sa outou mulimuli ai. O le taitai sili ona faa Ia. Ia, malo, malo, Vui. E le alo lau tala lea, ma o au foi le iloa alo ni tala. O le popo lea ni tupu mai. Ua le aoga le popo lena. O le popo lena, ia, o fai mai tamaiti, ia o le mea o le koko moko. Tagaga popo, ua iloa iloa le mea e tatau ona fai. Silasila la outou i ai, lea ua faatonu mai e le Malo Aufaatasi le sese o lana mea lea e finau ai. Ia. Ia e sao lava la, sao lava la Tuilaepa, o vale uma lava la i o le HRPP. Malie. O vale uma lava la i le HRPP. Aua ana i ai lava se faiai ola o ia, ua leva ona fai a Tuilaepa, vai ona e sese le mea a tatou lea e fai. Malie. E silasila la lea ua aumai le faatonuga ma le faataotoga mai e le Malo Aufaatasi, seiloga e 55 ia sui o le Maota agai i le 64. Aua o le mea lea na faataoto mai e le, e le, e le Malo Aufaatasi. seiloga ua 55 nofoa o le Palemene o Samoa agai i le 64, faatoa me'i lea i le 6, i le 6 sui usufono fafine i le Fono o le Maota. Ou te le o iloa la po o le a le isi tala Tuilaepa o le a toe fai nei ma le HRPP ma le au fia popoko na e i ai Lealailepule, ua atu ai ma le loia lane o ai foi o Fonotoe. Ia afai mai tou poto tou faavalevalea, o lea ua faatonu mai e le Malo Aufaatasi le mea e ao ona fai. Se mea lelei lena o Samoa o le atunuu tumaoti lana pule, ae faatonu mai e le Malo Aufaatasi talu ai le tou faavalevalea. Ia o le tala lena. Ae mo le tala i le uiga i le see atu o Fiame ma le vaega ma le ma le Kapeneta i Ofisa, se aso lava o le vaiaso nei. Ou te le vavalo a se aso lava o le vaiaso nei, e iloa pe te i au ua seei i le i nofoa i totonu o Ofisa po o le aso Faraile. Ia ae tatau ona aua foi le vave o ia i te i ua Koviti ai se isi o latou ae foi fufulu muamua ia mama uma, ese le pefu ma le gaogaosa la e i ai i totonu o Ofisa na. O atu lea nonofo ai lona loa po o siama uma ofisa na i tama ia. Ia, faafetai Vui. Na tuu au te mulimuli atu i le saunoaga a le Apiekipō, Epikopo, ioe, le afioga ia Alapati Matealiga. Tuu au te mulimuli atu i le vaega lena, ona e le mafai ona e le mafai e se isi ona faalafi. O lea ua talanoa sao mai lava le aufaigaluega. E le gata la o le, o le aufaigaluega, a o le tagata tonu e, e, e lotu ai lalo Tuilaepa i lana, lea ua sila, ioe, faafofoga le atunuu ma le lalolagi o Samoa i so o se tafa vui, e le i faatafa lava, ioe, le afioga i le, le Moseniolo i lana upu faaleagaga na fautuaina ai le susuga i le Tuilaepa. O le a se vaavaai a lau tatou Vaega Faaupufai, aua e manino e leai se isi e le o toe, e le o faalogologo ai i lea vaega. O le a sa outou faafofoga i ai? O a ni lagona ua oo atu ia te outou i lea vaega? O le, o le a foi o le, o le, o le vaega lea pei ona malele ai le afioga i le Akiepo. Ia ua taunuu loa le tala foi lele a le Tusi Paia. Ua sili ai ona tago e gogoa se maea i le ua. Ia. Faagutu e le moana sausau ma magoto atu ai, aua toe tilotilo i se gata. Na o le tagata e leai se faiai e le ma, e le iloa ona ma i ai. Pei sir. Ia, okay, afio ia. Ia, o le mea lea e maua i le tatou interview o le faamalulu atu. Tu tu ka interview faatofa muamua ua faamatala. Ni. Leaga a oo e faifai lava le alo o le tagata i le lalolagi lenei, ae a e le usitai loa i leaga o latou ia ua faauiga mo le feau a le Atua. A. Malie, malie. Ua leva ona faifai upu ma ma le migao le mafaufau Tuilaepa i le Akiepikopo, le taitai o le Ekalesia. Ua leva ona le migao ma le mafaufau Tuilaepa i le Ekalesia ma taitai o le Ekalesia, le autuiiga o le EFKS. Ua leva ona le migao ma le mafaufau Tuilaepa agai i taitai o isi Ekalesia. Malie lava. Fai mai Tuilaepa, e le tatau i se, i se i Ekalesia ona involve i le polokiki. A o le upu moni ia, na o le taitai o le Ekalesia, e leai se mafaufau ola o i ai o le Atua, leai se agaga ola o le Atua o i ai, e le tautala i le faaletonu lea e faaletonu ai. E gugu ai i mea. A tatou vaai i le talalelei a Iesu ma le Atua, ia, o ai, o ai la na, o ai na alu e fai afalao? O Mose na totofi e le Atua. O le a la le uiga o le tala lea e fai soo e tagata mai e le gigi faatasia le polokiki ma, ma le, ma le feau ma le galuega a le Atua. E gigi faatasi. E gigi faatasi a oo lava i le taimi ua fetalai le Atua agai i taitai o Ekalesia, o e tau ia Tuilaepa ma le Faigamalo, ua ou faafofogaina le oi o lou nuu. Malie. Leaga o Isaraelu lua lenei. Ia. O Isaraelu lua lenei e le sese le tala lena. O le tiute lena o le aufailotu. Ae o atu le aufailotu e tau atu i ai ma lauga atu i ai, ae fai mai ua gigi, ua, ua, ua polokiki le au. E ese lava le polokiki. A polokiki ua omai fia, fia o, fia o i le palota. Mea na e tau o le polokiki a faifeau. Ae afai o le feau a le aufaigaluega o le tau atu i taitai o le atunuu e sese ma ua pologa tagata i le mea lea tou te fai, leai o le feau tuusao lava lena mai le Atua e ui mai o latou o mouthpiece. A soifua, feiloai. O le mea, ia o le tali, se, o, faapupuu atu ia faapena tali, leaga o lea e omai lava ma, o lea matou te mafuta i nei ma isi o, isi o, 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 o alo ma fanau o le tatou atunuu, o tama foi ma, ia, o, o e o lo o faapea ona, o latou tautua ma auauna. Ia, a o au lea ou te fai atua le matou tala. Ia, i le agaga faaaloalo Tuilaepa. Kai, Vui, ou te talitonu ua leva ona e, e ma, ma, ma le susuga ia Tuilaepa. Na i ai se lagona foi lele tau alofa na tau atu iā oe i le taimi a o matua malolosi upu a le Epikopo ia Tuilaepa ae, ae oo ane i ai le camera na o, na o siana ataata ma tapilipili lona. Na i ai se lagona e toe e i ai le lagona alofa foi lele i ai i le afioga le sa fai ma Palemia? Ia, ia au. Ioe. Oi. Ou te faia le upu foi lele le isi tamaitiiti. Ia. Na talofa i ai, ae tainoinoe, talofa ae tainoinoe. Leaga e iloa lelei lava, na ou iloa lelei lava, e le mafai ona le counter-ina e Tuilaepa le lauga a le Akepopo, ae lea ua sao lava lou masamasama. Oi, e, e, ua pau la ia te au e le i faalogo la, ua, ua uma ona counter e, e Tuilaepa le lauga lea? Ua uma. Oh, sorry. E le se tagata e, e le se tagata e, e, e le se tagata e, e fia toʻilalo. Ia, a o le faamaualuga lava lena o Nepukanesa. Ia, ia. Ia, tatou iloa lena tala. E pei ona ou fai atu, na ou faalogologo loa i ai ou faapea loa, talofa e atu i le epa tainoino e make ai. Talofa ia tainoino e a. Ia, Vui, o le a se silasila a le tatou Vaega Faaupufai i followers? I followers, Tuilaepa, po o le vaega ia e tiga na, lea ua uma ona faailoa e Tuilaepa i le Epikopo e leai ma se isi o lana vaega e agavaa i le mea o le tulai mai e fai ma taitai. A o lea lava e mulimuli pea ma mulimuli pea. O le a se tala a le tatou Vaega Faaupufai i tagata ia? Ua aveese e le Atua mafaufauga lelei mai ia tagata. Ua na o mafaufauga oti lava mea la e feoai ma latou. E savavali mai lava o mea o tagata oti. E le, e le se tala e avane ai. Le agaga i tagata ola, ua faaaoga latou faiai ma fai atu se tala a se isi ia Tuilaepa. Pe tu loa i luga savali ese. Ha. Ae leaga o, e, ke le mafai ona e, ke le mafai ona e faatonua se oti. Ia, i. Ke le mafai ona e fautuaina se oti. I. Leaga e tautala atu lava i le oti, o la e taoto lava le oti ia. Pau le mea e maua o le faamaisi o le oti, o afaina uma tagata la i totonu o le oti. Ia, o le, o le tala lena, e le mafai ona tatou faatonuina se tagata ua oti. A oti lava le vaega lea e mulimuli atu i le epa, ia o lona uiga e fai atu lava le tala i le isi pukaliga, alu i le isi pukaliga, a o la e taotooto lava le oti. Tali lena e lau fesili Tuilaepa. Malo, faafetai Vui, o lea ua tele le fealumiga a le tatou Vaega Faaupufai ma le mau faamasinoga na tulai mai. O lea lava e fai atu, malo, fai atu, malo, a o le tele o manumalo a le tatou Vaega Faaupufai, o le tele foi na o auala e taumafai Tuilaepa ma le HRPP ina ia saili se auala ina ia mafai pea. Lea la ua agai i le 10% lea. Se i toe faamanino mai lava le papai atu o le United Nations faamalamalama le vaega lea i le 10% pei ona vevesi ai nei. Ia, o la ua faamalamalama mai e le Malo Aufaatasi e le taitai ma e le tatau ona i ai se isi sui. A foi pei ona ou fai atu, la ua oo mai lava ae faamulimuli mai lava, la e faapea mai, seiloga ua 55 i le 64 sui o le Palemene o Samoa, ona faatoa faaopoopo lea o le sui e toaono ai. A o le faaiuga la o le, o le a foi, o le, o le, o le feau mai le Malo Aufaatasi, o la e lo o faapea mai, o le manumalo e tuuina atu i le FAST. Ia, e le i fai mai Tuilaepa o lana formula ma ana mea na fai. E pei ona ou fai atu, a sue se tamaloasiga pepelo, aua e silafia Tuilaepa o ke le i sau i Samoa sa tatou talanoa i mea nei o lau tala lenei. E muamua le pepelo o Tuilaepa, lua se pepelo a se isi toeaina Samoa, faatoa tolu ai Satani. O vaai la outou le mo le tagata kalapelo, na faalele nei i luga o le ea, fai mai, o ia e ana le auala ma le formula ma mea uma ia na fai ai le mea lea. Ia. A lea ua fai mai le Malo Aufaatasi, leai e le o se mea a outou, o le mea a matou. Ia, o lona uiga, seiloga e, o le isi fia, o le isi 10 tausaga faatoa oo le aofai o ni sui o le Palemene o Samoa i le 55, aua o lea ua 51, ia, o pea oo atu i lea tausaga o faapea mai, ia toe faaopoopo se isi tasi. Ia tasi, a o lea ua tatou iloa, e lima, ha. Ia toe alu, pe ua o le isi tausaga. E, seiloga, aua o lea foi mai Malo Aufaatasi, seiloga ua 55 i le 64 sui o le Palemene, faatoa mafai ona oo i le 6 ia sui tamaitai i totonu o le Maota. O le 10% lena. A o lalo mai la le faaiuga o le faamatalaga aumai le Malo Aufaatasi, o le manumalo e tuuina atu i le FAST. Ia, sole. Ia, o lona uiga Ou te le iloa la Tuilaepa po o le a le isi ana tala a fai. Ae aua ne i galo ia oe Tuilaepa, e lelei le togafiti ae le umi. O mea na a le tamaloa lea e fai. E oso mai lava ma ana togafiti. Leai ma se isi o le HRPP e faapea atu, se, se ua lava ia nei mea o na o le tatou masiasi le mea lea e fai. Uma ona fai lau tala i le vaega lea a le HRPP, vaai outou, e lelei le goto o le vaa, o le goto o le vaa na o, na o sailele la i ai. Ae a goto le vaa, a o la e tou te tietie ai, e le gata ina malemo sailele, ae malelemo uma atu ai ma outou. Aua e talitonu la Tuilaepa lea ua sao lava lau tala. Moni, moni, moni. Ia, talosia o le alofa o Fiame o le ala ai na le, na le malelemo ia le, ia le auvaa. Faafetai. Ae afai e le, e le, e le alofa, e leai se alofa o le Fofoga Fetalai, ia e sao lava la, e malemo Tuilaepa malelemo uma atu ai lava ma le, ma le auvaa a le HRPP. Ia, sorry. Ia, o le tala, tali atu lea i le agaga faaaloalo. Malo, Vui, te, tonu e le o toe tele se ta ta fesili, ae ona o le taimi o lea ou te vaai atu na e fai si pisi o ai na faatoa taape le aso fanau. Ia. I le toe foi o le vaega le 25 e fai faiga palota pe a fai o le a le toe tuu lava i ai i le tou vaega se avanoa. E i ai se faamoemoega ia te oe e te toe tamoe mo lou itumalo pe a faapea o le a toe foi le 25 lea e fai le by-election faamolemole. Ia, o le leaga lea ua e faapea mai ou te toe tamoe. A o au ou te le i tamoe lava i le matou itumalo. Ia, sao, sao, sao. I. Ia, ae o le tali afai e toe fai faiga palota, ia ou te alu i le palota. Alo. Ou te alu la ma ke se i ma a milomilo po ma lau tama o Peseta. Sau ai ia ma ana miliona a ou alu atu pea au ia ma lau talitonuga e le faaseeina i ni tupe lou itumalo. Malo. Malo. Ae o le tala e te fai atua ma le talitonuga o tagata ia oe, o le mea lena e sili ona taua. Ma o le mea amiotonu foi lena. Aua ne i e faaseeina le itumalo i ni tupe ma ni mea faapena. Ia lelei, soifua. Ia, o le tali atu lena, ioe. Ui, fai alofa atu A toe fai faiga palota laitiiti ou te alu i le palota. Malo, malo, faafetai. Ui ua fai alofa atu o lena e pisi oe i le tou lena itu o le tatou, ia o lea pei o lea saisaitia oe le ta faatalanoaga. Manatu lea ua pei e manaia ia le faamaea i o le ta nai fesili laiti lava ia o lo o totoe Vui mo le ta. Ia, lelei, O a ni, o a ni faalogona o i le Tamaitai Palemia, le Kapeneta ma le Vaega Faaupufai? Tumau le faatuatua. O le mea lea e vaai atu sole outou e minute lava ma pese le pese lotu. Minute, pese le pese lotu. Au foi. Le a se, le a se mea fou, o le a se faleaoga fou ua maua? Se i toe aumai lava le fesili Tuilaepa. Ioe. O le a se, pei ona ou fai atu Vui, o le mea lea e i ai le tou, le tou vaega, o le minute lava, pese le pese lotu, o i le fale faamasino, pese le pese lotu, tutu i luga o le auala, pese le pese lotu. Le a se faleaoga fou ua maua le mafutaga lea? Tumau le soifua ma lona faatuatua ma le talitonuga o lo outou faatuatua i le Atua ua afua ai mea uma ia. Sao lelei. Sao lelei. E le o se, e le o se galuega a se tagata, e le o se galuega a Fiame o Laauli mai lava. Ae ona o le finagalo o le Atua. O le tulaga foi lea i ai, e le faapea a uma le palota ona le toe faia lea o le anapogi. O le anapogi e faaauau lava as long as o lea e survive lava le, ia le FAST, e faaauau pea lana anapogi ia i aso Faraile uma. E oo lava foi i le Palemene, ae mautinoa e oo lava i le aso Faraile, ia anapogi uma tagata uma. A o le taualumaga sili lena ona taua, aua e leai lava se malosi e sili atu ma le malosi o le Atua. Malie. Malosiaga lena o le Atua ua na faia mea mo Samoa, ae le mo Fiame ma Laauli ma o le Vaega Faaupufai. E le o le Vaega Faaupufai foi. Ae ona o le Atua lava ia ua na faafofogaina ia le tagi atu a le atunuu aemaise ia o le tuufaatasiga o loto ma agaga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lona aiga. Ia, i le agaga faaaloalo. Ia, malo, malo Vui, e talitonu lea ua tele ane nai fesili ua mafai ona e fesoasoani mai ai i le tatou polokalame i lenei. Ae avatu lenei avanoa, o a ni mea o pau i le tatou auaunaga o lo o te manatu e tatau ona faalauiloa mo le lausilafia o le tatou atunuu, ia, o le avanoa lenei Vui e te aumai uma ai se mea e tatau ona, ia e pei foi la o le tali a le alii Palemia i le susuga po o le afioga i le Epikopo, ia leaga e le o maua atu e i matou i inei le tali a le alii Palemia, ia ma nisi o vaega e te finagalo mo le lau nofo silafia o le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai Tuilaepa, ia, i le faafofoga mai o le tatou atunuu, e manatu o lea ua tau mai i le siui le tatou faatasiga ma le tatou felafolafoaiga, faasoaaiga foi aemaise o le lo outou fesootai mai. Ona manatu la lea, ia, o le fautuaga, o le polokiki ai o le polokiki. Ae o le fautuaga mai le isi tagata ola i le isi tagata ola, o le isi tagata tapuai i le isi tagata tapuai. Ia, e ave ai le tuualalo ia i le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, aemaise foi o faipule o lana Vaega Faaupufai, aemaise foi o i latou o lo o latou mulimulitai pea ma lo latou talitonuga i le taitaiga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. E ua oo i le taimi ua tatau ai ona aveese le faumalo, ua oo i le taimi ua tatau ai ona faamaualalo o lo o i luma o le Atua, e moni ai ia le a foi ia le saunoaga a le le sa avea ma Peresetene o le Metotisi i lana lauga lea na fai. E le mafai e se isi ona e tuai pe a faapea e te mafaufau faapea pe a toe salamoa i luga o le gutu o le tuugamau. Ua tuai lena. Ae afai o a ni faaletonu, taimi lenei e tautino ai le solo a le tamaloa, tau ia Fiame. E le tau taua foi e le atunuu, musumusu ia Fiame. O mea ia lea e faaletonu, mea ia sa ou le manao ai ou te alu ese ona ou te le i iloa e vave mai outou i totonu e suia le faigamalo. Tau lea ia Fiame, mea ia e faaletonu, tau ia Laauli ma latou uma, mea ia e faaletonu. Ia ona fua faatatau lea i ai o le galuega fai. Ae a faamaaina ai pea faapea, ia o lona uiga, ia e le tauga lelei lena mea mo ia. A lou lava talitonuga o i ai, e pei lava o le saunoa le Keriso, a e fia maualuga, alu i lalo. Ae a e fia maualalo, ia ona ae a lea. Ae pei lava ona ou fai atu foi i le isi a tatou talanoaga, a o le tala a le pese a le aufaipese foi lea a le Apollo 11 ia fevaaiai i Amerika Samoa, fai mai, a e lele lele lava la i le ea, o le afu o oe e te pau ane oe o pea. Le mea lena e maua e le tagata faamaualuga. E ala ona faaopeopea i se i vaai uma i ai maka o le atunuu i le tagata sa ave i ai lo latou faatuatuaga. Sa ave i le latou faatuatuaga. A o le mea sili ona leaga, ona o le tele o tausaga sa ia olegia ma pelogia ai Samoa. Ola faafoliga. Sa soifua faafoliga Tuilaepa e pei e foliga mai o mea uma lana ke faia o mea lelei. Ae leai se mea lelei na faia. O mea leaga uma na faia e faaleaga ai Samoa. Ae le ua oo ai tamaaiga ua manao Tuilaepa e tu i ulu o tamaaiga. Ua o le ola faasausili. Leai lava se mea e maua se tagata. O le fautuaga foi lea ia i latou o lo o mulimuli pea. Ia Tuilaepa. Vaai le nei ua mago le agaga faaaloalo a Tuilaepa, atu le agaga o le faamalo ma le faafetai. Sa o le avanoa ua matou maua, o lo o matou maua tatou te faafetai. Le a foi se upu ua le tautamalii i le faafofoga mai o le tatou atunuu, e faamalulu atu Samoa. O nei foi aso ma le tatou talanoa, a faataetaealuga le tatou talanoa ma teuteu lumafale, e leai se mea tatou te maua. A o le tuusao o tatou faamatalaga ma upu, e le o le tuusao foi lele e le mafaufau ai, a o le tuusao ina ia manino ma malamalama ai se mataupu o talanoaina. Fai la e oi ai se finagalo, ia, toe faafoi mai i le tamaloa Faasaleleaga ia se faamatalaga. Ia ona ou fai atu, leai e matua atu i ina, e outou e fesili i ai le tofa ma le faaututaga. Afai o le a se upu ua sala, ia sala ia mala, pei o upu o le atunuu. Ia, o le matou avanoa ua maua Tuilaepa, momoli le faamalo ma le faafetai tele. Ia, tapena foi ia lenei vaiaso ua savalia, ia, ma manatua mai au tou talosaga, toe a o taeao. O taeao, ia, o le a kea ai le kea mulimuli. E pei ona saunoa me leaga o le mea lea sau ai tatou, ia, e a foi e kaka isi ae maua ai ai o isi. A o taeao la, ia, o le toe ka lava le afia me ma le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, ae sapo mai outou le polo. Sapoia mai outou, aua ne i sapoia e Tuilaepa ma le HRPP, ae sapoia mai outou lau tou tapuaiga. Momoli le faamalo ma le faafetai i uso nei. Faafetai foi o le latou tapuaiga a le tofa ia Pipi faapea foi Manuleleua ma aemaise foi o Aiga i le Tai. Malo. Lea e nofonofo atu ma tapuai le tatou talanoaga. Ia, o lo o momoli atu alofaaga o toeaiina nei i lau susuga Tuilaepa, faafetai mo lau tou foai i lenei aso ua lea lava ua fofoga le tatou Vaega Faaupufai i lau tou foai tupe e tusa ai ona momoli mai, ia, le tatou mafutaga e pei ona tatou masani ai ia Tuilaepa. E i ai le agalelei o le Atua i lau susuga i le Faatonu, ia aemaise foi o le tofa ia Soifuaina ma le susuga i faafeagaiga o lo o faapea ona outou galulue, ia le aufaigaluega maua le soifua ma le ola ma le malosi la le tino, mafaufau ma le agaga e faaauau ai la outou auaunaga aua le tautuaina o le tatou atunuu. Ia, mai ia te au nei o la outou auauna masani Fuisega Falaoa Masinamua, o la outou uo ma la outou uso. Faasoifua ia ma ia manuia. Ia, faafetai tele Vui e tusa o lou sao foi i le tatou polokalame, ia o le taumafai foi ina ia malamalama ia le tatou atunuu i so o se tafa o lenei kelope, ia a mea o lena o lo o e alaala i totonu o le Maota o Samoa i le mea o lo o mafuta ai le tatou aiga faaupufai, ia e pei o mea moni e sau i ina. O le ala lea o le taumafai atu pea ina ia maua se tatou fesootaiga. Ae o ia mea uma, faafetai tele i le Atua o avanoa mo le faaavanoaina o lou taimi, Vui, ia aua lava le logo puiaia o lo tatou atunuu i se tafa, i so o se tafa o lenei kelope. Ae mo le taimi nei, tatou toe feiloai i le Aso Gafua, pe a pule alofa le Alii e taitai atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Soifua ma ia manuia. Soifua ia. Soifua. Ia. Manatu Samoa o lea ua tatou oo mai i lenei taimi o le tatou polokalame, ia maua foi se avanoa, ioe, se i outou faafofoga ma se i matou faalogologo i se lagona foi, se taimi o lea ua ou vaai atu ua taunuu mai le tatou tala fou mai Samoa, ia se i vavae tatou foi se pese, ia ona foi se i tau to laitiiti le sela, ia ona faasolo mai lea agai i faamaea le tatou polokalame. ia talu o le agasala. O le taima lona taaga fili i le vao se ua agavaa. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. Laauli e ale malie toa ua malo faatoatoa. Le atunuu e talofa ua ele momoo atu i le oa. O loa malie o le loto e tele i fefe ae tau toatasi mai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupepene i le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei taua. Tumua ma pule ono faafetai lau pule lea ua taoto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Le Ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa le vitaitai le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga. Le Ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa le vitaitai le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga. Leai se mea ou te mafaia Samoa ea ia ala maia. O lenei mala e matautia ua na o oe na te toe suia. Leai se mea ou te mafaia Samoa ea ia ala maia. O lenei mala e matautia ua na o oe na te toe suia. Ioe, o lea ua vaai atu i le tatou taimi 9 minute tea i le itula e 8. Ia, e manatu o lea ua maea atu le faatalanoaga ma Vui, tele lava mau information, tele mau mea fou mo lo outou silafia, ia aemaise lava ia le vaega lea o lo o tulai mai. Ia, o lea na faafogafoga uma, e le o toe na ma le laina le lauga a le Moseniolo, ia po o le Epikopo, po o le Taitai o le Ekalesia Katoliko, lea ua soo ai le lalolagi i so o se Samoa. Ou te talitonu o le 90 le 95% o tagata Samoa, ia ua faitau ma matamata ma faalogologo uma i le lauga tuusao a le auauna a le Atua. O le mea moni, e le faigofie le mea lea e tau o le faavasega po o le a le laina e te alofa ai ma le laina e le pogisa ai le alofa. Ioe, ae pei la ona fesili atu i le tama ia Vui, ae ona e pei e fua Vui i le umi tele ona fai faiga le alofa a le sa fai ma taitai o le tatou atunuu. Silia ma le 30 tausaga o fai lona, ona uiga le alofa i tagata. E oo i le tali mai i le gagana e faaaogaina i so o se po interview ma le 2AP po o isi lava alaleo e interview ina. Ia na tou te faafofoga i ai, o faamatalaga, o lafoga, ioe, a fai atu le interview fai mai, o tatou lava lea e talatalanoa faasamsamanoa i lalo o le talie. Ia, ae alu la i taitai o Malo tetele nei, e te le faalogo i ai o fai mai se tala pei e faaulaula faapena. Na o le Malo lava o Samoa, o le a le mea e faamatala atu ia te oe ma au i le mea lena, e vaai maulalo le taitai o le atunuu i ona tagata. Ua oo i totonu o le Maota Fono o le mea e lufilufi ai upu o le atunuu ma upu i le va o Malo, ioe. Ia lena, e le o toe lilo lava i lalo o faamatalaga e fai e leai se na o luga, e sau i luga faamatalaga. So o se taimi e faauilavea i totonu o le Maota Fono, ioe, e tatou te matamata, tatou te molimauina uma lava uiga faasausili, o uiga faamaualuga. Ioe, ma e le mafai ona natia le mea lea sa... Ioe, e sao, tele tala o faamasinoga ma mea uma faapena. Ae ua ou manatu, ua tele tala e talanoa i ai le mau alaleo, te ofo foi pe a outou le malamalama, ioe, i tala o faamasinoga, o le tuufaavasegaina o vaega e tolu, ioe, e i ai le vasega o le Palemene, o le Pule Faatonu, ia ma le vaega o lo o tulai mai i le taimi lenei o faamasinoga, ma a latou matafaioi e fai. Ou te ofo pe afai e te le i malamalama Samoa. O le mea lena, ou te manatu lava au ia i le tatou polokalame fasa le vale a taunuu, e le toe alu i ai sou taimi i le vaega lena, ae ou te talanoa i le lautelega ina ia maua se faleaoga mo i tatou uma. Ioe. O le a le mea e maua e le tagata ola faamaualuga? E te le faamaualuga i isi, e i ai ituaiga faamaualuga e te le faamaualuga i au tala, ae iloa le faamaualuga i taga ma mea e te faia. Ioe. E te le faamaualuga foi i, le, i, i, i aga ma mea e te faia, ae te faamaualuga i lau pupula, o lau tautala ma mea uma faapena. Mea uma la ia lea na tatou vaaia, ioe, i le sa fai ma taitai o le Malo. O le a le mea e maua e le tagata ola faamaualuga? Lea la ua faafofoga i ai le lalolagi o Samoa i so o se tafa o lenei kelope. Ioe, ae faafofoga i le a? A lea Samoa ua aumaia lava e ai? Aumaia e le leoleo mamoe e galue, manino lelei le tala a le tamaloa, tala a le taitai o le Ekalesia Katoliko. Tuilaepa, o oe o lou atalii i le galuega faaleagaga. E te faautala i ai. A, ia, a tau le atalii, e tatau la ona usitai le atalii i le tama. A o a uiga o ia mea? O i e faamatala mai ai, e le o se tiga o le leoleo mamoe, a o upu o le alofa na fautuaina ai lona atalii faaleagaga. Lea la ua ou faalogologo atu nei, ua uma ona counter, excuse me, ua uma ona fai saunoaga a le alii sa fai ma Palemia e counter ai ia le tala. A o ai so tatou e mafai ona faia tulaga faapea? O le taumafai e toe faataumatatao i auauna a le Atua. Ioe, tatou te feita uma lava. Ioe, ae foi gugu lava le tagata ia. Ioe, e tagi le fatu ma le eleele pe a faapea. Ae le mafai ona tatou taumafai e toe faataumatatao i luma o le afe ma afe o tagata e iloa ai i ina le a, e le fia tuu i lalo. E le fia alu i lalo. Ioe, e fiafia ma suamalie le aumau i luga. E musu e mau i lalo, e, ioe, e amata mai i luga, e maua i luga, ioe, e faigata ona faamatala mea le vaega lena i upu o le tatou gagana. Ae pei ua ou talanoa i le vaega lea o le soifua ma le ola faamaualuga, e tatau ona aoaoina ai foi au ma tatou uma. O mea tau faleaoga, ioe, pei ona ou fai atu i tele o taimi o polokalame, so o se taimi lava ou te tautala atu ai i luga nei, e, maf, e, e muamua lava ou mafaufau au ia te au. Ioe, o le a le tulaga i le mea tau soifua faamaualuga? Afai ou te lavea i totonu o le category lea, e tatau ona ou toe mafaufau nei ia mafai ona suia. A o le uiga la lea Samoa, afai e te fiafia i le mea o le ola faamaualuga, lea ua tatou vaai i ai. O le a le mea na i ai? Faamaina lava i luma o le lalolagi o tagata. Pei lava o le otegiaina o le tamaitiiti. O le mea sa ta faapea, o nonofo ai ma nisi o followers, ma nisi o i latou o le Kapeneta, o le sa fai ma Minisita, se i o latou faalogo, se i o latou lagona le upu. O le upu o le a? E le o se upu o le ita, a o le upu o le alofa. E manatua foi, fai mai le aoaoga faakerisiano e tatou, po o a au amioga e fai i le lalolagi nei, ae a e salamo i le minute, le itula e tasi, ua talia, o le Atua lava ia. O le Atua e talia i tatou i le mea o le a? Pe a o tatou talia, ioe, le agaga o le Atua i le loto maulalo. So, a lea la ua ta faalogologo atu nei, so le faigata le mea, e faigata ona talia. O lona uiga o le mea lea, faamatala mai i i, ua tatau ala ona le toe finauina le tulai mai o le Hero PP e fai ma sui, e fai ma taitai o le atunuu. A le ata lea? Le ata lea ua vali mai i, e le o ni tagata e fia o i lalo. O tagata e faatumauina, ioe, le suamalie ma le feilafi o le Nofoa e na te taitaia Samoa. 40 tausaga, 23, 25 tausaga i le tulaga faataitai o le Malo, e le o se mea faigofie lona suia. O le ala lea ua mafua ai ona taumafai pea ma taumafai pea, saili se auala. Uma le, le palota, le aso 9 o Aperila, ta faapea ta ita o le a, ioe, ae uma ane le, se vai e oo mai lava i le taimi nei, e le o mafai lava ona faamamulu. O le a le uiga o ia mea? Ioe, e maualuga le mafaufau, e maualuga manatu, e maualuga lagona. E leai la se vaifofo o le mea lea. Tatou te fiu e taumafai, tatou te fiu e ave i ai, lea lava e oo lava i le epikopo o le taitai o le, o le, le ituaiga Katoliko. A lea ua saunoa atu, ioe, a o lea lava ua aumai le tala, o lea lava ua toe saunoa le alii Palemia, le sa fai ma Palemia e faataumatatao i le upu lea. O le a la se tatou tala i vaega ia? O le a se ata manino e faamatala mai mo au lava ia ma le tatou polokalame faasalevale a taunuu, ua le tatau ona toe nofo ma toe nofoia le nofoa e le susuga ia Tuilaepa. Ou te talitonu e leai, e fua la i luga o le mea lea. Ioe. E le tatau foi ona toe i ai le HRPP i luga o le taitaiga o le atunuu. Ioe. E le o se loto vale po o se loto leaga. O le mea ua leva ona tapena i ai, a le lagona lea. Na ou fai atu foi ia te oe Samoa, ou te le iloa po o fea o i ai le agaga o le Atua. I lou tagata, ou te le iloa. Ae faatoa vavala mai i mea tatou te vaaia, o mea lelei e faatinoina e le agaga o le Atua. Le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa, taitaiina e le Agaga o le Atua. Faleaoga i le Agaga o le Atua. A fai e faigata ona e talitonu, e tusa po o le a le taumafai ia e malamalama i saunoaga a le Sao Faapito ma Laauli, ae afai e te ita lava i le vaega lea, e faigata foi la ona tulai mai se avanoa lelei mo i tatou ina ia faamalamalamaina so o se tagata. Na ou amata pese atu lava i luga i nei a o le i faia le palota. Ioe. Na pese atu lava le tatou tautua ma le auaunaga a o le i faia le palota. Ua a nei? A lele ua fasafasa asi vale le ua tulai mai sao. Ia lea foi la ua toe avatu nai fasafasaga ia. Ua faamatala mai i e le feau a le epikopo, Akiepikopo, le afioga ia Alapati Matealiga. Ia e leai se isi, e i luga atu o le Ekalesia Lotu Pope i totonu lava o Samoa ia. Ioe, o le taitai aoao, vaai i ana saunoaga. Tuilaepa ma le HRPP, e uma loa le vaiaso, ua galo po o le vaiaso ea po o le masina. E uma loa le vaiaso lenei, tou te le, ioe, tou te le o ese ma le ofisa ma o ese ma nofoa ma le faaaogaina o taavale. Ona outou vaai laia lea, o se taimi muamua lenei le talafaasolopito o Samoa, o le a savali le savali o le filemu i le Ekalesia Katoliko, le gata o Apia a o Salelologa. O le a le mea e faamatala mai ia i tatou? O le a le mea o le a faamatala mai ia te oe ma au? E le faigofie. O le a matamata nonofo ma silamio le lalolagi, ae se i faamatala le olaga o le tagata faamaualuga. Ua avatu lagona o Malo Aufaatasi, ua faamatala atu le 10% ma le, ma le gaoioiga o le 10%, ia se i faautala i ai. Fiu e vavao, fiu e vavao. O le mea, o le mea sili lea ona faigata. Lea foi la ua tatou talitonu i talitonuga, e sili atu le tatou talitonu i mea e avatu e papalagi nai lo tatou lava tagata. Ae a le mea ua le mafai ona tatou faigofie ona talitonuina o tatou lava tagata? Leaga e toe pumoomoo lava le vaai a le isi Samoa i le isi Samoa. O le a le mea na le, na le lolo ai se taofi ma faapea, toatele le au atamamai o Samoa i le maths. Tatou o ai i lena, a ua a nei? Ua le mafai ona faataunuuina. Ua le mafai ona faapea, a le uiga lea o le tatou polokalame. E fai atu, o le a le aoga na ave ai au tama fanau i fafo i sikolasipi i le vaega tau, tau matematika? O atu ma le atamai, a o lea lava e tou te agai faapea. O lea lava ua saili i fafo, ua a nei la? Lea la ua avatu le tala ma le lipoti malamalama a le United Nations po o Malo Aufaatasi ma faamatala atu. O lea ou te talitonu na sao lelei i i le faamalamalamaga e le susuga i le Failautusi o le Ekalesia EFKS. Ioe, o le tagata polofesa o le Maths. Lea la ou te tutusa lelei ma le table lea na aumai a le United Nations. A ua mafua ona lagalaga atu atunuu i fafo ma faaali atu ni o latou manatu ma ni o latou manatu, talu talu ai le manatu maulalo i o tatou lava tagata. Ae a oo ina faamausali i o latou manatu ona faapea lea, o nuu, o, o, o nuu ma afioaga, na sii loa le i luga o nai nuu ma afioaga, pulega matai, faatietie le maasalafa, ae le o iloa le mea lea e mulimuli atu ai i tua. Ae a oo foi ina fia faamausali o latou lagona, ioe, Tulafono e tolu pei ona avatu nei, e le i fiu e tau faaofi. Na ona o atu lava talanoa, tolu fa le itumalo, see i le isi itumalo. Ae faafefea le lautelega o le itumalo o lea e tetee i le mea lea? E mea lea e tau o le taufaavalea. Ioe, mea tonu lava lea. Vaai ia Savaii, 15 palota e tulai mai le HRPP. A o le tele foi o motu o Savaii, na latou ioeina Tulafono ia e tolu. O fea e fua i ai? e fua i luga mea o le faatopeevale o mea, faatopelau ma le ioe. Ia na faatoa iloa lava le sao o Tulafono ia e tolu ma le ioeina ma le le ioeina, alu atu le palota, toulu uma le toatele o Minisita i Savaii. E le ua lava ea lea e fai ma pine faamau, e le o le, e le au le agaga o le Atua, ioe, i le mea o tou finagalo. Manatua, o lou manatu, o lou finagalo ma sou manatu, e le o le finagalo lena o le Atua. E le o le manatu lena o le Atua. E ese le finagalo ma le manatu o le tagata, ese le finagalo o le Atua. Manatua foi na ou avatua le upu finagalo. O le finagalo lava ia, o le finauga o le loto. O le upu e ave i tamalii o le atunuu. Tatou te ave foi i le Atua. O le Atua na finauina lona loto e afua ai le upu lea finagalo. A oo ina o tatou manino ma malamalama lelei i vaega ia, ioe, pei ona ou fai atu, Samoa e le atunuu pele, o le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu. Ou te le naunau ou te toe talanoa i mea ua uma ona talanoa i ai isi leitio. Ioe, e ua uma ona talanoa i ai le tele. Manaia ona faamalamalama foi e se alii o le matou itumalo po o si o matou nuu le alii o Papalii John Taimalelagi. Faleaoga, e le ua malama, pe le ua malamalama ai ea Samoa i so o se tafa o le kelope, a o taumafai e faamanino le vaega ia o Tulafono ma le vaega ia e tolu. Ioe, ona ou manatu lea, ua lava lena, ua tatau ma onomea ona e malamalama ai Samoa. E fai ae fua la faamasinoga ma tetele ae vaega, le isi Vaega Faaupufai lea, ua e nofo lava oe ma le auivi atoa. O le a? Auivi o le a? Auivi o le malamalamaaga ia Samoa, ioe, ma lona talafaasolopito o ana galuega fai. E faapena lenei afiafi ma le tatou polokalame Samoa, ona o lea ua ou vaai atu o lo o i ai a tatou tala fou mai Samoa. Se i vavae tatou foi i se pese, ia ona foi mai laia lea avatu o tatou tala fou mai Samoa, ia ae usi mai lau faafofoga. Talofa lava lenei foi itulā ae alo mai o Auatamua mai Samoa. Na teena le Faamasinoga o Apili a Samoa le talosaga a Aumua Ming Leng Wai o tula'i mo Aliimalemanu Alofa Tuuau. O le talosaga ina ia faasee ese le Afioga i le Faamasino Sili Sa Tiu Simativa Perese mai lona nofoa po o le nofoia lea o le Faamasinoga o le Mataupu Apili o le 10% po o le nofoa faaopoopo. Talu o lo o tuuaia ai le talosaga a Aumua e aiga le Faamasino Sili i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le FAST po o le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. O le mataupu lea na fofogaina i le aso Gafua ananafi 31 o Me, a o malomaloa ai i fafo mai o le Faamasinoga le feiloaiga a le Vaega Faaupufai o le HRPP ma le silia i le 200 tinā o le atunuu. O se vaega o nā tinā i o latou laei papae na faatumulia ai ia atu nofoa i le pito i sasae o le potu o le Faamasinoga numera 1 o le Faamasinoga Apili. Peitai, o le faaiuga a le Faamasinoga i le talosaga a Aumua e aveese le Faamasino Sili mai le tagofiaina o lana talosaga, na faamauina ai le fai o le galuega ma le faamaoni a le Faamasino Sili i lalo o lana tautoga. Ua faailoa mai foi e le Faamasinoga e fa augatupulaga i tua e aiga ai le Faamasino Sili i le Afioga ia Fiame. I nisi o tala e ui o se talosaga a le Loia Sili e faasee ese le Faamasino Samoa po o Faamasino Samoa mai le mataupu lava lenei, peitai na ia toe talosaga lava i le Faamasinoga e aloaia lona toe faaui ai i tua, o le isi foi lena ana mataupu. Peitai, e ese mai i lana talosaga ua ia toe faaui i tua, le isi foi ana talosaga i le Faamasinoga e aumai faamasino mai fafo e saofaia le mataupu lava lenei, ma e na togi foi i fafo e le Faamasinoga a Samoa lena talosaga. Ae sa faaauau lava e a latou afioga i Faamasino le Faamasinoga o Apili e aofia ai le Faamasino Sili, Chief Justice Sa Tiu Simativa Perese, Justice Tuala Warren ma Justice Roma. Ae i taualumaga o le mataupu apili mai ananafi e tusa ma le itulā o faia le folasaga a le Loia Palagi po o le QC mo le Ofisa o le Loia Sili, faapena foi ona fai e le Loia Palagi QC i luga o fesootaiga televavave po o le Zoom le folasaga a le FAST, ma maea ai lava ananafi a latou faamatalaga faamaumauga aloaia. Saunoa le Faamasino Sili e faafetaia i le lavasaia e itu uma i loia i Samoa nei ma loia mai fafo, ae o le atunuu faapea faamasino le mataupu. Ae o le a tapena le faaiuga ma faailoa mai i se taimi vave lava. E oo mai i le taimi o tatou talafou nei e le i oo mai lava lena faaiuga o le mataupu apili lenei o le nofoa faaopoopo o tamaitai i le Palemene. Peitai, ua taatia atu le Faamasinoga mo Liaga Faasolitulafono faasaga i le Taitai o le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, faatasia ai ma le sa avea ma fofoga o le Maota, Toleafoa Faafisi, o le Loia Sili Mareva Betham, ma le Failautusi o le Fono Tietie Kramer i lo latou le amanaia ma aloaia faaiuga a le Faamasinoga. Lea ua faalavelavea ai pei ona faalavelavea ai le faataunuuina o le faatautoga a le Palemene Lona XVII o Samoa i le aso 24 o Me. Ua faamauina le taunuu ai nei o lena mataupu i le Faamasinoga ae le o iloa se taimi e valaau ai. E ese mai le tagi a le FAST o taua i luga, ae o lo o taatia ai foi le tagi a le HRPP faasaga i loia ma i latou na auau faatasi e faataunuu ia le sauniga o le faatautoga o le Palemene i le aso 24 o Me. Ia, o tala na ua mafai ona tuufaatasia i lenei itula, aua lou silafia, o a taeao lea o le a toe usuia ai foi galuega e pei ona masani ai, ae o le aso lava ia i le aso Lua le aso 1 o Iuni, ia o lo o faia malologa, o le aso malolo e pei ona masani ai, vagana ai sauniga lotu lea sa pue aloaia muamua faatasia ai ma le saunoaga a le Afioga i Le Ao o le Malo. Ia o tulaga masani lava na, ae o nisi sasa, ia po o mea foi e masani ai lo tatou sisigafua lona 59, o lo o faataatia uma i le taimi lenei ona o sa o le Koviti. Manuia toega o lenei foi afiafi o a ua tamua mai Samoa. Ia, manatu Samoa o lena ua outou faafofoga mai, ia, o tasi lea vaega o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia, o le aveina atu o talafou mai lo tatou atunuu o Samoa. Ia, faafetai foi i le Afioga ia po o le fetalaiga ia Leilua Ane Tanielu, ia pei o ia lea o le sui o le tatou tautua ma le auaunaga o lo o faamuli mai o tatou laufanua i le fitaituga i le aoaoina ma le tuufaatasia, ia aemaise o le tuuina mai o tatou talafou i aso taitasi o le vaiaso, ia aua lava la outou faafofogaaga Samoa. Aveina atu sao lava i maota ma laoa i lau lava gagana mo le faafaigofie ona manino ma malamalama atoatoa o tatou tagata i le mau mea o lo o faapea ona tutupu mai i lo tatou atunuu. Manaia nai tala. Ioe, o tala pei ta te fia ata ai, o tala foi e oso ai le inoino, o tala foi e oso ai le, ioe, pei ne i te i ua pei ua maualuga lena upu o le inoino, ae pei ta te le fiafia i isi tala ona, ae ou te talitonu, o i lava o lo o taoto ai le galuega a i latou o e tusitala. E le aumaia na o tala e teuteu lumafale ai le faalogologo, ioe, ae aumai uma, o tala lelei ma tala leaga, ioe, o tala e ita ai ma le tala e ata ai ma le tala e fiafia ai, o lo latou tiute lea ma faiva, o le tuuina mai aua lava lau faafofogaaga Samoa, faavasega ane lava e oe, ia ma fai ane i ai ni nai ou mafaufauga ina ia mafai ona fesootai ma o tatou tagata. Aiga Fiame ma Satiu, ia Simativa, ia po o le afioga i le Faamasino Sili. Very childish topic. Very, very childish. I le vaai lea a le tatou polokalame. O le matua ou le iloa lava po o fea e ave i ai ia ituaiga, pei ua misaga tamaiti, ioe, ua faifai lava ua le lava meafaigaluega a le isi tamaitiiti, lalau le aiga o le isi tamaitiiti. Ia se i faaauta la lea ua saili, lea ua saili ia the fourth generation le mea e agai i ai faatoa fesootai ai i le fa augatupulaga i tua atu. E mamao mamao lava, a. A o lea lava ua saili saili se mea seia maua lava se avanoa e toe saofafai ai le vaega lea a le HRPP. Tou te silafia, talu mai lava le tausaga ua mavae ma le tau fuafuaina o palota ma mea uma faapena, na matala ai le vaai a le tatou polokalame ma iloa ai e faaletagata galuega na faia. O a fa a tatou ma i latou ia pei e ita mai pe a tapena le vaega lea. Ioe, o a fa tatou mea o le materialism, o mea e ave i ai le faatuatuaga o le tagata Samoa, o mea e ave i ai le mafaufauga o i latou fai mai, oh, pau lea o le Malo ua latou faia mea feilafi i totonu o Samoa. Ua latou faia mea e sili ona matautia le vaai i atufalega, lea foi e taulagilagi le aumaia o le malae o le vaalele, fausia o le malae vaalele. O le fesili, o le a le umi o le feilafi lea ma le matagofie o mea ia? Ua i ai ni vaalele ua faaaogaina le malae vaalele i Aleipata? Ioe. Pe a oo ina tuliloa i fesili i vaega uma nei, o i ina e faamatala loto ai ia te oe ma au le taua o le soifuaga o lo o ola ai le tatou atunuu i le taimi nei. E pei ona ou fai atu, e le na o Samoa, ioe, o lo o lavea i le faamai lea. O a fa tatou lea e pei ou te talanoa i le mea e tau mea faitino, e seetia ai tatou i le malu o le tai taeao i le feilafi mai o mea feilafi o le tino nei. A oo ina faaleagaina faletetele, faaleagaina le malae vaalele, faaleagaina uafu ma mea tou te silafia, e sili atu ona tele le tupe e toe alu i le maintenance o mea uma nei, nai lo tupe na fausia ai fale nei. Ua tele foi, ou te talanoa atu lava au ia i le mea sa ou galue ai i totonu o le atunuu lenei, i totonu o le oil refinery, totonu o le, ioe. E le faaaogaina e kamupani suauu i nei se material, so o se mea e aumai i le atunuu o Saina, ona o le o totonu o kamupani suauu e malosi le mea tau safety. O le mafuaaga la e ala ai ona le faaaogaina e le kamupani suauu se po o le a lava se mea e aumai i le atunuu o Saina, latou te le faaaogaina. O le latou manatu, o le quantity le mea e vaai i ai Saina, not the quality. A oo la ina aumai se paipa pe vave ona liki po o le a se mea e fai ai ma tulai mai ai se faalavelave tele i totonu o kamupani nei, ona tele lea o le afaina. O le lautelega lena e au i ai le tatou vaai. Ioe Samoa, e oo tatou te tilotilo i le quality for our people's health, ioe, mo le lautelega ma le umi o tumau se fale, o tumau se uafu, o tumau se mea, i le a? The good quality. E le o le quantity, a o le faamoemoe lea o le atunuu lea. O le ituaiga, ia vave na taulia, ia vave ona maua le mea tau tupe. E le popole i le health, e le popole i le umi o lelei se mea. Ioe. A o mea uma ia e tatau ona taulai i ai le vaai Samoa. Aua ne i faaseetia i tatou, ioe, i le vave na maua le tupe, ae afaina ai le lautelega o le atunuu ma ana meatotino. Taugofie meaai i faleoloa, ae te silafia i inei i le atunuu nei, e seasea o ni tagata. E moni e taugofie fale o Saina, leaga e malamalama tagata. Tasi, lua vaiaso ua leaga. Ioe. E leai se eseesega ma fale tai 99 sene le tau. Ae o le tagata lava ia e concern i lona health ma lona soifua maloloina, tusa pe le se tupe, ae maua se tupe e faatau se mea lelei, ioe, e last long lona faaaogaina. Te iloa, a faapea o le mea e $2 le tau, ae e alu faatau le mea e $40 le tau, e oo lava e, ioe, tasi le vaiaso toe faatau le $2, toe faatau le $2. E faaluaina le $40 lea na e faataua, a o la e lava e tumau le quality lelei na e faataua ai. E pei o nai vaega ia e toe foi ai lau talanoa i tua e mo se faleaoga mo tatou uma. Lea la ua lau atu mea ia, ioe, ma faufau ai lo tatou atunuu, ma matagofie ai i le vaai, ma faapea loa faamatalaga, tou te mafai ona faia se Malo feilafi pei o le Malo i le taimi nei. E tou te mafaia. E tou te omai tou te iloa fai se Malo, o tala e fau le ola ma le soifua faamaualuga. E faualuga manatu, e faualuga lagona. A fesili faapea, tou te mafaia? O le a la le mea lea e faamatala mai? Na o au e mafaia tulaga faapea. Na o matou e mafai ona faia le Malo. A lea ou te manatua lau talanoa muamua i le taimi muamua. Tatou te manatu loa pau ia o tagata na tapena e le Atua mo lona Malo o Samoa. Ioe, na fai atu sao lau tala ae valaau mai foi le tagata e faauiga sese lau tala. Afai o le manatu lea o tatou, pau ia o tagata, na o le HRPP ma Tuilaepa, ua tapena e le Atua mo le Malo o Samoa, tatau la ona sue se isi Atua tatou te talitonu i ai. E tatau ona, ioe, na vaai la pe po o sao le Atua lea tatou, leaga o le talitonuga o le tatou polokalame, e le oge tagata le Atua. E le toatasi, toalua, toatolu le tagata e tapenaina e le Atua. A o lea lava e alalaga le tatou atunuu. Na o Tuilaepa ua na faia mea tetele mo le tatou atunuu. E a Tofilau? E le i faia e Tofilau ni mea tetele. E a Vaaikolone? E le i faia e Vaaikolone se mea mo Samoa. E a Tupua Tamasese? E le i faia e Tupua Taumateia, e ata ma sese i ona luma atu. Ae a le tatou uluai Palemia, le tuaa o Fiame. Ae te silafia, e tulai mai Fiame e fai ma tatou uluai Palemia, ua i ai se tatou malae vaalele e mutia e le i ai se tā. Ioe. O le a la le mea o lo o faamatala mai ia i tatou, faataua i latou mai le amataga. E le toatasi se tagata na ona faia manuia mo Samoa. E taunuu atu Tamasese, ua uma ona fai le sao o Mataafa. E taunuu atu Tupua, ua uma ona fai le sao o Tamasese. E taunuu atu Vaaikolone, ua uma ona fai le sao, pe itiiti pe tele. E leai se Palemia, leai se Taitai e uma, e zero, e le i faia sona sao mo le atunuu. E taunuu atu Tofilau, ua uma ona fai le sao, ioe, o Vaaikolone. E tago atu Tuilaepa, ua tele le sao o Tofilau. Aisea la e le malamalama ai outou finagalo ma o tatou mafaufauga? O le a le mea e tuai ai ona malamalama Samoa? O le galuega e faaauau. E alu atu le isi Palemia faaauau, alu atu le isi Palemia faaauau, ae aua le alu atu ma tu ma faapea, a na leai au, a leai faapefea oe, e faapefea uma isi galuega a isi taitai o le Malo na muamua atu ia te oe, pe tele pe itiiti, na faataunuu i luga o le agaga o le Atua na te le tuulafoaia Samoa. A o mafaufauga faasausili la ia. Mafaufauga faasausili ia o lea e mafua atu ai le tatou polokalame Samoa. Aua ia le manatu faasausili. A oo foi ina tulai mai Fiame, Laauli, Tuala ma latou uma, aua lava ne i i ai se faasausili. Galulue ma le alofa ia Samoa, e le pine lo outou faamanuiaina. Aua lava ne i faatietieina se pulou tupu i outou luga, leaga e tasi pē le tupu o le lalolagi ma Samoa atoa. Ioe, fai mai le Malietoa i le tausaga e 1847 i Sapapalii, ou te alu ifo i le manava o le eleele ma ou paia ma ou tulaga tupu ma ou pāpā Samoa, ae tapuvaetasi i tatou le talalelei ia Iesu. Le tala lena o lea e faavae ai Samoa. Ioe. Tele ni mea ou te talanoa atu ai i le fesouaina o le ola kerisiano ma le vaega o le taua o le Confucius, vaega faasefilosofia. A e mataituina le talanoa lea e talanoa atu ai, Faatuatua i le Atua Samoa e faalagolago i le agaga o le Atua. HRPP, e foliga mai e faalagolago i le agaga o le Atua, but absolutely not. E faalagolago i o latou mafaufauga faafelosofia. Ioe, e poto, e leai se mea e tau o se atamai faale-Atua. Ua leai se atamai faale-Atua. Ioe, o le uiga lena, o le uiga lena, a e tilotilo lelei i mea ia ou te talanoa atu ai, aua e te toatamai. Faatuatua i le Atua Samoa e faalagolago i le agaga o le Atua e fai ai a latou faaiuga. HRPP, e foliga mai e faalagolago foi i le agaga o le Atua. Leai, e faalagolago i lo latou iloa faafilosofia. Christianity and Confucius. Ioe, eseese mea ia e lua. A o i ina, o le alafua faataoto lea, ua mama ai lou sa Samoa. Aisea? Se leaga e faavae le Atua Samoa. Pau lava lea, na o le Atua e faavae i ai Samoa. Mea tau Confucius, o mea tau poto faafilosofia. Lea la e fai mai le Vaega Faatuatua i le Atua Samoa. O le connection a Samoa ma atunuu tetele, e le se mea faigata. Faigofie foi ia latou ona fai connection. A lea ua tali atu le United Nation. Ae afai e tulai mai le vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa, toe build, build le latou relationship ma Amerika. Ma atunuu, ioe, temokalasi o le atunuu nei, o ese ma Saina. E le o le faigofie ona maua loans ma maua ma avatu fai mai o grants. Ae mulimuli ane, tautau ai fagu o tatou. I le a? Le mau aitalafu. Feoti atu lea o latou, oti maliu atu Tuilaepa, tatou feoti uma atu i se taimi. A o ai e safa i mea ia? O ai e safa i mea ia? O afea Samoa e atamamai ai le atunuu? O afea e atamamai ai tatou? Se upu a le atunuu, aua le seetia, faigofie ona seetia i le malu o le tai taeao. Ioe. O le alu atu o sia vaalele fai mai, ua, ana leai lava le HRPP, ana leai lava Tuilaepa e le faataua se vaalele o Samoa. A ua a nei? 2, 3 masina ae fai mai ua toe faafoi le vaalele ua le mafai ona totogi. A o lea foi ua toe taulagi le isi vaalele. Pisa pisa o ia na ou fesili nei ia Vui. Ae ou matamata i faiga faatau ia na faatau ai matai o le tatou atunuu. Tuisamau, Lufilufi, Tumua ma Pule, Puleono. O le mea e faamanatu mai ia te au, sole tafiola e. E te silafia foi oe Samoa, na o Saina le atunuu e talanoa faatasi tagata i le taimi e tasi. Ae ou te ofo pe faafefea ona malamalama le isi tagata o lea e fai atu le tala ae sau foi le atoa le isi tagata. O le Samoa, e te faatali se i uma le tala a le isi tagata ona e talanoa laia. Le faatau lea na fai nei i le aso, le aso Toonai, matua leai ma sa'u mea aoga na maua ai. Lo ta taumafai ta te asamo, ta te fia iloa se mea o le aganuu ma lo tatou atunuu. Ae uma ane lava, misi atoa se mea. Pau lea le mea na ou maua. Lea ua amata ona oo atu vaega ia o tu ma aga faa-Saina. Ae silafia foi, a talanoa le atunuu lenei, e tau faisau uma i le taimi e tasi. E te le malamalama pe faapefea ona malamalama ia ituaiga tagata. Ou te le faaleagaina le galuega a le Atua. Pei lava ona ou fai atu le eseesega o mea. E tutusa tatou uma i le fausaga na fai tatou e le Atua. E eseese i le a? Eseese le agenda. O le agenda tonu lena, lea e oki lea ua agai i ai le tatou atunuu. Ua ou matamata ma ou faalogologo i le faatau na fai nei, auoi tafiola e sole. Tafiola e sole. Tailo ia te oe ma lau faafofogaaga. Talu mai no ta ola ta ita mai le mea no ta ola mai ai i lo matou aiga ma faalogologo. E oo foi ina aoaoina i totonu o culture days, i totonu o aoga ma mea faapena. E faatalitali le isi se i uma ona talanoa lea o le isi. A o le mea lea na faamatala mai i faiga faatau ia i le Aso Sa, ia o aga ia faa-Saina. Ioe. E matuai ota le malamalama pe faafefea ona malamalama le isi tagata, a o le talanoa atu le isi, talanoa mai le isi. Faataitai la pe mafai ona tatou faia le mea lena. A talanoa le toafa o tatou, o le a? A, e uma le isi, sosoo le isi, uma le isi, a tafao uma foi le taimi, e au ona faapea mai sole, se alii pe a se i faifaimalie liu e fao uma le tatou taimi. A o le uiga lena o le talanoa faa-Samoa. A o le talanoa a atunuu nei, te ofo pe faapefea ona malamalama. E tau fai talanoa uma, afai e toafa, e toafa foi e talanoa i le taimi e tasi. O lau vaai lena i le faatau a le tatou atunuu na fai i le Aso Toonai ea po o le Aso a? Aso Gafua. E matautia ia faiga. E fou i lau faalogologo. Tailo ia te oe Samoa, ae fou mea ia i lau faalogo. O le a? O le tau faialaga uma i le taimi e tasi. Ae le faalua lea. faatau muamua a le HRPP le latou faalauiloa na fai, po o Salafai ea na fai foi. O le mea foi lea na i ai. Tu mai o, tu atu i, tu mai o, tau fai alu le taimi e tasi, uma ane. Leai se tasi na avea na momolia le finagalo o le vaega. Fale aoga, mea uma. Le i maua sau mea aoga, ioe. Tafiu e tau faalogologo. Savali atu molioo, fao le mic ma togi i lalo. Ia ta te le iloa, o a fuaga o ia mea. Ana faifai nei la pe fasi ane ai i se isi ma vevesi ai. O a uiga o nei mea? O a uiga o nei mea Samoa? Ioe, e lelei lo tatou vaavaai totoa i ai. Aisea? Leaga e fasa lava sivale, ae i ai le taimi e sao ai. Tele ia o mea na talanoa atu ai le tatou polokalame, na faasoa mai ai le epikopo lea. Ioe. Ua talanoa ai foi le taua o le democracy ma le communism. Te iloa e te fiu e tau faavasega mea ia, a o i tonu le matavai o faaletonu o lo o faaletonu ai le Pasefika atoa ma Samoa. O le a? Ua seetia i tatou i vaega faakomunisi. E le o... Na ou manatua lava le isi saunoaga a le Afioga i le Palemia, e sili atu ia Samoa ona piitia le faakomunisi, aua e tasi le upu fai, tasi e faigofie ona, ona foia ai faafitauli i totonu o le atunuu. Ia se i faauta la i ai. Ae te iloa, ina ua ou matamata faalua, faatolu, faafa ona ou matamata i le lauga a le Afioga i le Taitai a le Ekalesia Katoliko. E i ai la ma le isi lauga e faapea uma ma le lauga mai Savaii i lo matou motu a le Katoliko lava. Tai laina tutusa lava. O a feau o lo o faamatala mai ia te oe ma au? O lea ua faasagatonu e le leoleo mamoe lana lava mamoe. Aisea? Ua leva ona sauaina e le mamoe a le Katoliko taitai o isi Ekalesia. A o i tonu lava, o le amataga lea o le pau o le HRPP. Faasalavale, ae taunuu. Aisea? Ua tago Tuilaepa i le malala ola. Ua papai Tuilaepa i le malala e ola e mu ai le lima. Aisea? Ua papai i le aufaigaluega a le Atua. A o le mea la ta te faanoanoa ai, followers, ia po o le au disciples, ia po o i latou e lagolagoina. E feoloolo upu a le taitai i upu a i latou a le au followers. Ioe. A lea ua tautino atu e le tatou polokalame, o le ala pau lea o le Malo lea. O le a le mafuaaga? Na muamua lava fetagofi i le malala ola. O le malala e mu ai le lima. Ina ua, ua aapa e lotea mea e le tatau ona lotea. Ua aapa le pule, pei ona fai mai ai le, e le sosopo le pule ao, le pule po i le pule ao. Ioe. Se le sao o ia upu. Se le sao o nei upu. Ae palalau vale mai o tatou tagata. E aumai e lafo mai, ae le afaina. Leaga e eseese uma lava i tatou. A o i Samoa, o le amataga lava lea na pau ai le HRPP ina ua aapa i taulaga a faifeau. E le i faapea na le malamalama ai isi Palemia na muamua atu. Manino lelei ai ia Tofilau, manino lelei ai ia Vaai Kolone, manino lelei ai ia Tamasese ma Tupua, manino lelei ai Mataafa. Ae a? E mumusu e pai i le mea lea, ae sau lava ma le ituaiga lototele mafaufauga lea. o au. I am. Ma le galo i manatu, e tasi lava le I am. Na o le Atua, o le isi lea ona igoa, o au o le Atua e soifua ma e soifua pea. Ua a nei? Ua vaai vaai le epikopo, o lana mamoe lea e faasoesa i le aufaigaluega ma le atunuu atoa. O lana mamoe lea ua le popoi ia Samoa ma le atunuu atoa. Ua a nei? A lea ua talanoa mai le Afioga i le Epikopo. Ioe. Samoa le atunuu. Ou te le ita i le HRPP mo lou silafia, ae ou te naunau ua tatau ona suia le Taitai o le Malo. Leaga a ou faaaogaina le upu o le ita, ioe, ona le moni laia lea. Ae o le tala Samoa, ia e pei ona ou taumafai atu, e le mafai ona aoaoina i tatou pe a le aoao mai i le agaga o le Atua, ioe, mo i tatou. Le atamai faale-Atua ma le poto faa-filosofia. O le poto faa-filosofia lea e faaaoga e le HRPP, a o le agaga o le Atua e faalagolago i ai le vaega lea, Faatuatua i le Atua Samoa. E te iloa faapefea? E te iloa i mea e faatino, e te iloa i saunoaga, e te iloa i mafaufauga, e te iloa i tala e masaa mai i fofoga. E tasi lava lau vaai o le tagata aoaoina, e tasi lau faalogo e te silafia lelei. Ma e le fefe foi i se tala e taumafai atu. Ioe. Faafetai i le Atua ua tali mai, ua tali talosaga ma anapogi a le atunuu. Aisea? Toeitiiti lava tuai tatou. Toeitiiti lava a tuai tatou. A o le vaega foi lea, e le mafai lava e faauma atu i ai lau polokalame. Ou te le tuumamaina foi le Vaega Faaupufai, ioe, a le Faatuatua i le Atua Samoa. E masani lava ona uma lau polokalame i le avatu foi so matou tuualalo e faailoa ai le mea e tau o le alofa moni. O le alofa moni ia te oe Samoa, matou te le selu atu ai. A o uiga ia o leitio, o nusipepa ma mea uma tau social media. Aisea? E uma loa matou tala na o le talanoa talanoa i ae le fai sa matou tala e matou te oo ai i le auga o aute ma lou taunuu mai e te tautua mo Samoa mo le isi 5 tausaga. E le o atoa le galuega a le siufofoga o le taeao fou. Ioe. E le o atoa le galuega a le siufofoga o le taeao fou pe afai e gata i ina sa matou tala e na o le A, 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 ae leai se tala e avatu i le E. Se mea lau faafofoga. Faalogo Fakatamala pea se ia afea Le sefulu ai i o mea Ua alanga mai ia fo'i mai Faalogo ma vaai O sauniga ia mai ana mua i o tamatua Aua nei fau, aua nei tu'u mea a le Atua. Taunu'u mea na valoia Molimau mai le Tusi Paia O aso nei o le gataaga sa taufonono ia faule vaai Faalogo ia ma liliu mai I le leo mai i luga Ia sauniuni le au paia mo faigata. O ai se tasi na te fia iloa ina le maota i le lagi. O iai manuia, o iai foi taui, e sao tuasi. O e ua sili ona matua uso ma aiga. Ai ele anga i taua le aoga mo le talaiga. Taunu'u mea na valoia Molimau mai le Tusi Paia O aso nei o le gataaga sa taufonono ia faule vai Faalogo ia ma liliu mai I le leo mai i luga Ia sauniuni le au paia mo faigata. Ia sauniuni le au paia mo faigata. Ia sauniuni le au paia mo faigata. Ia, ioe, o lea ua ou vaai atu i le tatou taimi ua 13 minute e tea i le itula e 9, lea ua 2 ou itula, toe 6 minute 3 ou itula, ia o lona uiga e le o toe mamao foi. Ou te fiafia lava e faamatala mea ia, leaga o i e tupuga atu ai le gasegase o lo o gasegase ai le tatou atunuu. O e le ni gasegase na tupu ae i totonu o le tatou atunuu. Leai, o le gasegase na avatu i fafo. Ona me'i mai lea o tagata i fafo, matamata ma talie atu, pe faafefea na ola le virus lea ua avatu ia Samoa. O lona uiga, na ona o atu lava o le aualii ia toto i laueleele o Samoa, me'i mai loa i fafo e nofonofo ma matamata atu. E ala ona ou fiafia e faamatala le soifuaga ma le ola faafilosofia ma le ola i le agaga o le Atua. Communism ma le democracy. Lea na ou fai atu le taimi o le tamaloa lea le Saina ma o le philosopher, 451 po o le 551 before Christ. Leva. Leva na i le lalolagi le soifuaga lea faakomunisi, faafilosofia. A o le fesili, o lona uiga e matua atu le communism po o le soifuaga faafilosofia nai lo le democracy. Afai la e matua le a foi, o tatou iloa la, e tatau la ona usitai le democracy i le na muamua mai ma vaai i le mata o le la muamua nai lo le demokalasi. Ae faapea mafaufauga o le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu. Mai le amataga o le galuega pe a tatou toe foi i le Kenese, o i ina na amata mai ai le democracy. O lona uiga, e matua mamao le vaega faatemokalasi nai lo le vaega lea le faafilosofia lea. Faafefea na faamaonia lau tala? Leaga o i tonu lava na tuu ai i totonu Atamu ma Eva, ma le faatonuga, e te saoloto le saolotoga. O le uiga lena ma le fuaitua atoa o le upu lea tatou te faaaogaina, tatou faa-Samoaina o le temokalasi po o le democracy. Aisea? Leaga foi o le agenda lea a le democracy, ia ola le tagata i le soifuaga saoloto. A o le agenda lea, e afua ai foi ona sese le vaai faatemokalasi i le tele o taimi. Lea na faaletonu ai le vaitaimi o Trump ma le faamai, aisea? Tele le saolotoga. Ua saoloto ai tiga na faataoto mai lava o Tulafono ae leai se enforcement o i ai i Tulafono. O le faaletonu lena, ma le tele o mea e ono faaletonu ai le tatou vaai i le a o le temokalasi lava ia ma lona fuaitua atoa ma lona ma lana agenda, ia ola saoloto le tagata. O fea la le amata mai ai le soifuaga saoloto o le tagata? E le i amata mai se isi tusi, amata sao mai lava i le Kenese, le amataga o mea uma. Fai la si matua o le democracy. Ah. E fai si matua mamao le soifuaga temokalasi nai lo o le vaega lea o le poto faafilosofia. Ia, pei e faatupu manatu ia i tatou, ioe, vaega uma ia. O le a sau silasila Samoa? Lea la ua sau nei e tatou tala fou mai Samoa. O lea ua ave le lawsuit, lea ua ave le sue a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa, latou te suina ai le sa fai ma taitai le Susuga i le Tuilaepa, o le Afioga ia Toleafoa, o le Tamaitai Loia, Loia Sili, atoa ai ma le Failautusi, ioe, Tualaulelei. O a fa ae sau nei i tali o mea nei e afaina i latou nei? Ona o lea ua tatou matamata ma le totoa ma le faamalamalamaina e Papalii John Taimalelagi le Tulafono. Sole e ese le manino sole. Ese le manaia o ia faleaoga mo tatou uma lava. Ese le matagofie o le mea o le soifua malamalama. O le a fa oe ma au, ae tulai mai le su lea e tofu i le faaletonu i latou nei e toafa. O le a se vaai a le tagata kerisiano ma le taimi e toe fotuai mai ai le alofa i le tagata? E faapefea ona o tatou toe faataoto ifo i finagalo ma loto le toe faapea atu, ia, pau lava o lea ua e lagona le sese o le mea na outou i ai. O a fa outou ae toe faapea atu le Vaega Faaupufai a le FAST, toe talosagaina, faamagalo sa matou tagi. Toe tatala so matou taofi. Ioe, o a lagona? A o lea lava e faataumatatao, faataumatatao, ua leai lava se vaipanoa e iloa atu ai le sese o le faataumatatao, ae fai lava. O a lagona e oo ia te oe lea e te lagolagoina ma e as yourself as a followers mo le Vaega Faaupufai a le HRPP. O a ni lagona e oo atu ia te oe? O a ni lagona e oo atu ia te oe lea sa e palota i le palota na maea atu nei? Itumalo ia sa feagai tiga lava ona iloa le mea e tatau ona palota i ai, a ua alofia lava le vaai ma le mea e tatau ona fai ma ave. Tiga na fai atu o le agaga o le Atua le mea lea. O le a le mea? Ia suia le Malo. Aisea? Se leaga o lea o le a goto le sa o tatou. Ae leai se vaai mamao. Leai se leo faaperofeta. Mea ia o lea ua oge ai tatou Samoa. Ioe. Pau lava lea o le mea e vaai i ai, o se mea e maua ai se suka a lenei aiga. Na uma le na inu le ti nei, uma le tupe na avatu e le i uma le vaiaso, ae alu atu se faaaliga Samoa, o le vaiaso lea, ua tatau ona tapena le mea a le aiga ia ma alu ese. Ioe. O a ni lagona e oo mai ia i tatou? E agai sao lava lau talanoa ia te oe lea na e palota, e te iloa lelei le mea ua tatau ona fai, ae e te palota lava ona o le tupe ua oo atu. Ia po o oe foi, lena na e palota i le tino, toto ma le aano. Ae pei ona fai atu le tatou polokalame, e le o se taimi lenei o ni faiga aiga. E le o se taimi lenei o se tu vaelua, o se leitio po o se nusipepa neutral. Ae a? O le taimi saili fofo o le taimi lenei Samoa. A le lui lea a le tatou polokalame. Mo outou ia o mulimuli pea i le HRPP. Ua a nei? O le a se tou faalogo i le taitai o le Ekalesia? O lona alo lea, o lona atalii faaleagaga lea sa ia taitaia le vaega lea. O a ni lagona e oo atu ia outou? E oo atu ia outou se lagona ma po o se regret? Po o le a se lagona e oo atu ia outou? E se a mea le fuafua tatau ai finagalo a o tapena mo se laveai o Samoa? Le a le mea e faapumoomoo ai le sisila, le silasila ua na o oe ma au ma ota aiga. Ua le mafai ona faalautele le vaai i le lautelega o le mea tele, e sili atu lona tele nai lo oe ma au ma lou au aiga. A toe salamo ae nei la tatou, a ua tuai, fai mai le Sao Faapito, Samoa, toeitiiti lava tuai tatou. Toeitiiti lava tuai tatou. A fesili, aisea ua e saunoa ai faapea Fiame? Sa i ai i totonu i i i tau pulepulega ia. Sa i ai i totonu Laauli. Sa i ai i totonu Faumuina. O le a saga fai lava pe a vaai atu o le vaaomala le mea ua oo i ai Samoa. Afai e faasalaese ma toe faamamulu, sala i lena. A lea e manino i ana tala. Toeitiiti lava, toe inisi lava magoto le vaa o tatou. Ioe. Ia pei o le mea lena. O le mea tonu lava lea, ioe, e alu atu ai pea ma alu atu ai pea ma alu atu ai pea le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu. Ioe. Ou te fiafia e faaaoga ia si tamai metafoa lea. Aisea? Leaga e faaaogaina e le Atua mea valevale e natia ai le tagata poto ma le tagata e ola faafilosofia. Ioe. Mea na ou te fiafia ai e faaaoga le metafoa lea. Po o le muagagana lea. O le a le muagagana? E fasa le vale ae taunuu. Aisea? Se Samoa e i ai le taimi e sao ai le vale. E i ai le taimi e sao lelei ai le vale. Aisea? Leaga o le, o, o le ituaiga na filifilia e le Atua na te avea i ai mea. Ioe, natia mai ia i latou ua popoto faafilosofia. A e matauina mea ia Samoa, e le sese le faasalevale. Ioe. O saunoaga i totonu o le Maota Fono, o foliga e faaali mai i tagata, o lafoga e lafo mai i le lautelega o le atunuu, a lea ua fai atu le tatou polokalame. Leva na saofai le taitai o le Ekalesia Katoliko ma faatalitali i le Agaga o le Atua e tuuina atu ai ia te ia le taimi tonu ma le taimi talafeagai e tatau ai le tā i le tua o le vale. Ioe. Ae vaai, a o uiga ia o le tatou polokalame, po o fea e tetele i ai se le fiafia, ae fai mai upu o le tatou atunuu, tetele lava pesega, ioe, ae matua i le ō. Po o a ni tetele ma ni faaletonu na i ai, ae i ai lava le taimi e tupu ai le alofa. Ioe, Samoa. E i ai lava le taimi e tupu ai le la sa la saga tatou ita lava e tau fea. A o lea foi ua tatou alolofa atu, a o lea foi ua sau le tala, ua uma ona counter e le sa fai ma Palemia le taitai o le Ekalesia. O fea la o taoto ai le soifua salamo ma le soifua e alu ifo i lalo? Leai se mea, e misi atoa. O le a la le mea e faamatala atu ia te oe ma au? Ua tatau ona suia, ua tatau ona sui le Malo. Tatou te le toe o ese ma le mea lea. Tatou te alolofa pea, leaga o Tuilaepa o le tagata ola pei o tatou. Tatou te alolofa i ai, uso, ua lava lea. Tele mea lelei na e faia. E fai mai upu, e afe ma afe mea lelei e te faia. Tasi lava se mea leaga e te faia, galo uma le afe o mea lelei. Ioe. E galo uma le afe o mea lelei, ina o le a lau mea sese na fai? Mea muamua lava lea na e toilalo popo ai, ina ua e tago i le malala ola, ina ua e papai i le mea e te le tatau ona e papai i ai. E aumā tupe e aumai i lafoga ma alofa o faifeau. O a ni pili e mafai ona tatou totogia i lenei faitau piliona? Ioe. Ua leai se mea e mafai. Ua aoao mai so o se mea e maua ai se tupe. Oi a fai fai tou aitalafu, ona faasoloatoa lea o le aoina o le tamaoaiga o le atunuu. A o ai na fai atu ia te outou tou te o e fai ni aitalafu ma faatau mai ni vaalele ma fai ni malae vaalele ma fai ni uafu ma fai ni faletetele? Tou te le manatu i le mea e tau o le maintenance, pe faapefea ona maintain mea ia. O fea ni vaalele ua tatou avatua ma tumau ia i tatou? Leaga e le faigofie, talanoa foi ia i latou e i ai le tomai faapitoa i mea ia. O le fausia o se vaalele, aua tatou te faataitai fua ia Fiti. O Fiti lava ia, e valaisini lona tamaoaiga ma si a tatou Samoa. O si a tatou lava Samoa e tauauau maa, a o le mea sili ona maualuga, o le soifua ma le ola fiafia o le tagata Samoa. O le ala lea na umi ai le soifua ma le ola o tatou tagata anamua. Aisea? E ai lava le misiluki, ioe, inu le suavai, ae fai mai e ola fiafia tagata. Ma o le mea lea o le ola fiafia, e faaumi ai le soifua ma le ola. Ae ola loa tatou i le mea o le tua i le stress, ia, o le mea lea e soo ma tatou, o le vave alu ma vave aveese le soifua. Aisea? E le i faia e tatou ni mea e toe stressful ai le tagata. A ua tatou nonofo, aisea? Fia maualuga le tulaga, e fia sii maualuga. E le o tatou e siia le tulaga o tatou. O tatou e faatinoina feau ma galuega, a o le Atua e na te faasino ma faatulaga i tatou. Ae tatou te fai loa ma galuega, ioe, ma taumafai e viia ai tatou, lena la fai mai le tala a le Epikopo, Tuilaepa, ua lava lena. Ua lava lena manu o tauleleia galuega sa e faia. Ioe. Ia, o lea ua 11 minute e tea ai le 3. Ne i te i ua umi lau tautala a o e fia faalogologo i se pese, ae te finagalo malie, ia, e leai se tatou pese mo le manao o ou fai atua i le taimi nei, fai si toatele o i tatou, ioe. Ua ou le mafai foi ona ou tolaulauina outou finagalo, ia, ona o le toatele, ioe, o tatou o lo o faapea ona ae usi mai i lau faafofoga Samoa i se pese Faafiafiaga o Fepesi Sui Tefiloi. Ina foi Salafai lau motu Te parila tua sivi o polu Pe o te iloa atu He lau ngā au mea o le nonu E o le la au e sua marie Pe o le suka mai sili e O tupu anei e pia i totonu o le fale marie. Say my darling tofa oe Tini leo tiele ngaloe Le ngalo la wa mea whawhiu loto Te manatu a lau masani Te le le whamatangitani e tofa oe Te o lau pele toatasi. Ai taloa nei se kirikiti Pe oe se moa moa fiti Se au polo mo moe moe Ma se au whaatea tapele Ae siga mai se mose Ei o se mobili tosi tosi Manu mai mai Pe o ne waia o se telefone. Say my darling tofa oe Tini leo tiele ngaloe Le ngalo la wa mia whawhiu loto Te manatu a lau masani Te le le whamatangitaki tofa oe Te o lau pele toatasi. Te ufofa amana i lunga I lou aua e mai mama Te la nei ai se feau Te au nei pahanga Avatu ia lau mea ai Ma se e malolo ai Mahapo e whanua Ai so ia e te fetalai. Say my darling tofa oe Tini leo tiele ngaloe Le ngalo awa mia whawhia loto Te manatu a lau masani Te le le whamatangitaki e tofa oe Mea lau pele toatasi. Te saua i whaalatanga Talaua pua ina i le ala Fai mai e solo moe le teine le manao i le tama Ae ui le au telekea Au lava ua utafea Ua matele siaki sa whalavelave ni manamea. Palemia o Tiafau, ia, ma faafiafiaga o aufaipese sui fefiloi, ia e pei ona outou faafofoga mai, te le o toe umi se tatou taimi, mo lea ua ou vaavaai atu ua 35 e minute e tea ai le itula e 9, ta le itula e 10, ia ona o tatou malolo loa lea mo lenei itula afiafi. E i ai le mafutaga a tama fanau o le matou nuu o lo o faia i luga o upega tafailagi. O se tala fiafia mo au lava ia, maua se feiloaiga ma matua faaleagaga o i laua o lo o tapenaina ma fai ma matua faaleagaga o si o matou nuu. Ioe, o lo o la tapenaina le ola faaleagaga o tagata o le nuu. E le toe tauesea foi la, ioe, a o tagata o lo o totofi e le Atua e feagai ma faigata o mea nei o tagatanuu, o afioaga ma alaalafaga i totonu o le tatou atunuu. O se tala fiafia ia te au, ioe, ona ua faapea, ona o le igoa o le tatou auaunaga nei, o le siufofoga o le taeao fou. Pei e afuafua mai i totonu o le igoa lea o le lotu o le matou nuu e taua o le lotu o le taeao fou. Ae pei o se tala fiafia ina ua saunoa mai le susuga i le faafeagaiga, mo lo outou silafia outou tama fanau o le tatou nuu Salalausolo, e le o toe i ai le ituaiga mea lea na o tatou ua aofia uma ai Ekalesia eseese i totonu o le lotu o le taeao fou. Aso Fitu, o le Ekalesia o Aso Paia o Saigatai, o le lotu patipati, Full Gospel, o le a lava, pau lava le mea e le taliaina, o se lotu ua talitonu ia Satani. O se tala fiafia lea, ioe ua ou faalogologo atu, o avanoa tatala ia ma talepe i lalo pa vailoto o mea nei o Ekalesia. Ua ou talanoa i le pito lea ona e tasi lea vaega taua i lau vaavaai i le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O tagata iloga o Ekalesia eseese o lo o fausia ai. Ioe. Ma e tasi foi la lea faleaoga mo tatou uma, le faatauaina ae soia ia tatou te tutū ma faapea mai, a mea o matou le mea sili ona sao i lalo le la. Seia vagana lava se mea ua alu ese ma le talitonuga lea e faavae ai le tatou atunuu. O le mea lena e ala ai ona ou talanoa atu i le mea lea o le Confucius Institute lea ua i totonu o le Iunivesite o le tatou atunuu ma le Christianity. Leaga e leai se isi mea o ona lualuagia le Christianity ma le faamoemoe o le tagata Samoa. O le a? Faavae i le Atua Samoa. O ai le Atua lea? O le Atua lea na faia le tagata Isaraelu, lea na faia le tagata Aikupito, lea na faia le tagata Saina, na ia faia foi le tagata Samoa. A o si ona lave, e augatata tagata o le lalolagi e talitonuina o le Atua lava lea e tasi na faia i latou. Ioe. O le vaega taua mulimuli lea e faauma atu i ai lau talatalanoa atu Samoa ia te oe. Toe faamamafa lau talanoa i followers. Na ou faaaogaina pea le upu lea followers. Po o i latou o e mulimulitaia le Vaega Faaupufai lea. Po o i latou e mulimulitaia mafaufauga faa-HRPP. E i ai lava le tagata la e mulimuli ai faale-mautinoa. E i ai lava le tagata o la e mulimuli ai ona e i ai le mea la e manao ai, ae le o i ai lona loto. O la e na te iloa le mea sao ma le mea tatau e tatau ona alu ai. Ona ese lava lea o le manao o le itumalo na ave i ai, ae tou te silafia, o tatou itumalo isi mea ia na amata ai ona sese. Ioe. O tatou itumalo na amata ai ona sese. Ioe. Aisea? A foi ua seetia i le mea lea, ua vaai i suiga o fale maualuluga, ua vaai i le suiga o nuu ma afioaga, ua vaai i vaa tetele ua avatu ai fonotaga ma fai ma, ma opeopea i gataifale ae fai ai fonotaga i totonu. Uma ane saili totogi o i latou na ova taimi i ia taimi atoa, e oo mai le taimi nei, lea lava ua te i a ua faaneiloa atu lena vaega. E tatou te fesili, o a uiga o nei mea? E tonu ea ma sao uiga o mea ia tatou te talanoa i ai ma tatou vaavaai i ai? Ia, o le vaega mulimuli lea o le tatou polokalame. Samoa, a o e faafogafoga mai, afai o lea lava e te mulimulitaia ia faiga ia faa-HRPP, ia aua te ita i sau tuualalo, o le taimi ua tatau ona e alu ese. O le taimi ua tatau ona suia lou finagalo. Ioe. O le taimi ua tatau ona e opogi le vaega e faalagolago i le agaga o le Atua, ae le o le vaega e faalagolago i le poto faafilosofia. Ia, e faauma atu faapena lau polokalame Samoa mo oe. Ae ou te le i alu ese ma le nofoa, pei ona ou fai atu, afai e le alofa le tatou polokalame i le tatou Vaega Faaupufai, e gata ai lava i i lana upu, e leai sana upu mo le tatou aiga faaupufai. Leaga o lea pei ua tolaulau mai e le Afioga ia Vui se sao o i matou ua taua o le Fast Supporters USA. E le toatele i matou o lo o galulue i lea vaega. E leaga o lea ua faailoa mai le matou meaalofa na ave i Samoa ananafi ma le faaupuga e fesoasoani i pili o loia. Ia, na o le $20,000. $20,000, e le se tupe tele na. A pau ia o mea ua mafai ona o matou maua i so matou manatu alofa i le atunuu. Ioe. Tau lava ina faitau ane ai mu ma vea i faalagamaea a le tatou atunuu. Pe itiiti pe tele, pau lava o lea ua i ai so matou sao. Ou te le i tuua le nofoa, Fiame ma le mamalu o le Kapeneta, ioe, aua ne i galo. Le a fuafua maia e osi le toilalo o Samoa. Aua ne i galo le agaga o le Atua na tou manumalo ai. Aua ne i faaseetia, aua ne i seetia i tatou i mea feilafi ma mea matagofie o le ola nei. Ioe. Tumau le faatuatua e na te aumaia foi o mafaufauga lelei ia i tatou. Faauma atu faapena, a uma le pese lea, ia ona sau loa lea ua faatofa atu Samoa ia te oe pe a uma le tatou pese lea. Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please, please don't cry. This is adios and not goodbye. Soon I will return, bringing you all the joy your heart can hold. Please say, see, see, say you and your Spanish eyes will wait for me. his eyes. Prettiest eyes in all of Mexico. True Spanish eyes. Please smile for me once more before I go. Soon I will return, bringing you all the joy your heart can hold. Please say, sí, sí. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Ia, e manatu Samoa ua oo mai le toe itulā o le toe minute o le tatou polokalame ma le tatou auaunaga i lenei afiafi, ia ona manatu ai lea ua faapau mai i ia le tatou le tautua foi a le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mo oe i lenei vaega o le afiafi. O lea ua ou vaai atu toe 13 minute ona ta lea o le itula e 10 talafeagai lelei le tatou taimi ta le 10, ia ona tatou tetea foi lea ma faatofa. Ae ou te le i tuua le nofoa, ia o lena ua taumafai atu se matou tala mulimuli, o fea lava e tetele i ai le talanoa ae pei e faaiu lava i le tatou aiga faaupufai e avatu ai sa matou ioe tuualalo ina ia malolosi pea, ioe, e tasi lava le mea na manumalo ai, e le o se isi lava mea. E le o Fiame, e le o Laauli, e le o Olo, po o se isi lava i totonu o le Vaega Faaupufai. Tasi pē le mafuaaga ua faapaleina ai outou, o le agaga o le Atua. Tumau ai lena. Manatua le atunuu. Aua ne i maua ula futifuti, a ia faataua lo tatou atunuu, le tatou Vaega Faaupufai. Upu na o le alofa, ioe. Matou te le sosola faale-i'a o le po e aunoa ma sa matou tala e fai atu, e tatau pea ona lagona sa matou tuualalo. Aua ne i galo. Aisea? Leaga o le mea vave lava o le Atua na aumai, o le Atua foi na te toe aveese faamanuiaga. Tatou te le manatua loa Samoa ma lona taupapalu maia, ou te talitonu, e sili atu le alofa o le Atua i le atunuu atoa ma tagata, nai lo le tagata e toatasi ua na le iloa le Atua na faia o ia. Ia, a o fea o faaletonu ai lau gagana, Samoa le atunuu pele, ia, faananea e oe se auaunaga ua le lelei ona fai. Faamagalo foi le tautua ma le auaunaga a lo outou sui usufono i lenei aso. E lafo i nuu le aina se leaga a o se taga foi ua faia. E pei ona ou fai atu, ioe, e poto lava le tautai ae le atoa i'a o lona vaa i taimi uma. A o lenei afiafi, tatou toe feiloai i le aso a taeao, ioe, ma lana auaunaga ia te oe i aso taitasi o le vaiaso. Siufofoga o le taeao fou, mai lava i e taitai la outou auauna, Tuilaepa Sua, faafetai Lio Sua. Ia tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu. Soifua ma ia manuia. Ave lou ola ia aoga Le Alii e aufeau Ave o aso ua totoe E via ai lau afio O lou alofa ua naunau E auauna atu ia te oe Ia e talia au atoa Ia fai mo oe e faavavau.